White. Ku tivisiwa ku ri hale ka right ya mina ku ta va ku tshame va vuhosi, and then ka ti-row letiwa timbirhi ku ta tshama tifemeli. Se a hi kombela ku ri loko leswaku a mi tshamisekanga kahle, ni kombela ku ri mi kota ku mi move, mara ku na tiashara leti nga ta kota ku mi pfuna ku move around. Xikwembu xi mi katekisa. Loko hi karhi hi yimbelela, hi yimbeleleni hi chavelela, hi dzunisa Xikwembu. Namuntlha i Sonto, swi lava hi khensa Xikwembu, hi dzunisa Xikwembu, Xikwembu lexinene, Xikwembu lexi nga tshembeka. God bless you. Pfuxela hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Hi ta va hi ri vafambisi va n'wina namuntlha. Hi mina Basil Robin Ndlovu, ni suka ka vuhosi bya ka Mnisi eAkon. Tanihiloko a vurile, vito i Dumisani, director wa ka Mathebula, Baloyi, Khalanga, Munyayi, Ncilava, Ololo. Loko u olola wa tshoveka, hi hina va ku chava ku rima hi tshembe ku tshovela swa vanhu, makhandziya nsinya a chika hi rhavi. Ndzi Mutsonga Muchangana, Mutsonga wo chava ku tsongola xa munhu. Ndzi ntukulu wa Gwambe na Dzavani, swihluke swa Nghunghunyana, Nghunghunyana hosi ya Vangoni. So mina Minkulungwana! Hi ta va hi karhi hi va hi fambisana eka siku ra namuntlha eka ntirho wa ku ya veka hosi ya hina Honorable Clyde Sizwe Machanga Mnisi. Ya, hey, u yi vekile Didi. U tlhela u tithopa u ntlula. Na hina hina vo Gatsheni vo va benyathehlekhango kuswelebeluse sombiso blue. A ni nge he yi mahlweni. I ku. Eka nkarhi wa sweswi hi ta kombela Pastor Ubisi va ta hale mahlweni loko worship team ya hi blessa va ta va ta hi pfulela ntirho hi xikhongelo. Keeps on doing, he keeps on doing, he keeps on doing great things. He keeps on doing, keeps on doing, keeps on doing great things. Hi ta pfala matihlo hi khongela. Xikwembu lexi hanyaka, Tata wa hina Yesu Kreste, n'wini wa matimba, hi tintswalo ta wena Hosi, a hlanganile eka leyi ndhawu. Bava ha ku rhamba tilo ra hina ku Xikwembu eka item yin'wana na yin'wana, eka xivulavuri xin'wana na xin'wana. Bava a khongela ku Hosi hi nyike matimba, va nyike matimba eka ntirho wa namuntlha, ntirho wo heleketa makwerhu, n'wana wa hina, munghana wa hina, bava wa hina, murhangeri wa hina. Xikwembu Tata wa hina, n'wini wa tintswalo, loko swi yo tana family ya ti lava etintswalo ta wena Xikwembu leti va nga ta kota ku seketeriwa hi toho. Bava hosi ya hina, tiko ra ti lava etintswalo ta wena. Emuganga lowu a wu rhangela va va pfumale matimba Tata wa hina loko swi yo tana na timbilu ta vona Xikwembu ti tshoveke ku tlula na mpimo. Ha khongela ku hosi yanga ha ha ri ka ntirho wa ku n'wi heleketa. Hi vula swona Tata wa hina ku Xikwembu mbilu yin'wana na yin'wana yi seketelo, yi nyike matimba lamantshwa ya ku va na xivindzi na ntiyiselo wa ku ta yima va ta vulavula rito eka n'wana, eka mutswari, eka leadership ya voho leyi nga ha riki kona. Bava hi vito ra matimba u pfuna mbilu yin'wana na yin'wana na miehleketo na family ni maxaka ni vanghana, n'wini wa vutomi bya hina, ku va nyika mbilu ya ku tiya na hambi swi yo tala. Hi pfune hina hinkwerhu Xikwembu eka ntirho hinkwawo, eka ti-item hinkwato, eka swivulavuli hinkwaswo, hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste, amen. Yesu, wena ntsena Yesu, wena ntsena Yesu, Yesu Kriste, wena ntsena, wena ntsena, tshama hansi loko ha ya mahlweni na program lava nga na toho hi ta ka item number 3, cause of death by JF Gwebani. No, sorry, hi ta ka welcome Mr. Nikero, Mr. Charles Minisi. Hi ta kombela mi ta hale mahlweni. Vakhandli va Nhlonge, ndza mi losa hinkwenu. Ndzi rhumiwile ku ta hala mahlweni hi va Dumezulu leswaku ndzi ta mi amukela. Ndzi amukela hinkwenu mi nga haleni. Ndzi amukela vafundhisi lava teke ku hi chaveleleni. Andrew ku ndzi amukela vafundhisi lava teke haleni ku ta hi chavelela hi rito ra Xikwembu. Ndzi amukela na lava va seketelaka hi tinsimu hi moya wa Xikwembu. Ndzi amukela vakokwana va ka Make lava tweke ku ri wele hi gome va ta haleni ku ta hi chavelela. Ndza mi amukela va Maseve na vakon'wana va hina. Ndza mi amukela hinkwenu vanghana va Ndhavezitha wa hina. Ndzi amukela meyara wa masipala wa Bushbuckridge na swirho swa executive ya yena. Ndzi amukela vatirhi va ka Cogta ku katsa na MEC Mandla Msibi ni lava n'wi heleketeke ku ta hi chavelela haleni. Ndzi hetelela hi ku amukela hinkwenu va Ndhavezitha mi teke haleni ku heleketa murhangeri wa n'wina Kgoši LM Kwena ku tata hi chavelela. Va Dumezulu, mi nga soli mu ku a ndzi mi amukelanga, hi n'wina mi amukelaka lava teke haleni ku ta hi chavelela. Mufambisi wa program i khensile. A hi beleni eva endzi lava kumbe lava nga va amukela hinkwavo na hina hi tlhela ti bela makokweni va hi ri koka siku ra namuntlha. A hi beleni mavoko. Ntirho wa siku ra namuntlha i ntirho wa ku ve ni hi ta celebrate evutomi bya hosi ya hina. So a hi celebrate-eni, hi hlonipha hosi ya hina. Lexi nga ni tsakisa loko hi sungula laha, loko hi lava ku pfula ntirho hi xikhongelo, ku sungule ku ne swimpfulana leswi nge hi le ka ndhawu ya right. Ni vone va hi nghenisa hi muchongolo leswi nge hi le ka ndhawu ya right. Lava vanhu va twa va yimbela kahle leswi nge hi le ka ndhawu ya right. Se na loko mo ta mi ta cina nyana laha mo ku hosi ya hina famba hi ku rhula, swi ta va swi ri kahle sweleswo. Swivulavuri leswi nga ta vulavula hinkwaswo hi ta kombela ku hi hlonipha hi nkarhi. So far leswi nga vulavula a ni ta ku swi beleni mavoko, swa ha vulavule kahle, nga kona na wun'we loyi a nga heta 5 minutes va beleni mavoko. Loko lava nga ta landzela hinkwavo na vo ingaku vo ngo famba kwala ka 5 minutes yeleyo va nga tluli, hi ta hatla hi heta ivi hi veke hosi ya hina hi ndlela ya xizotha. Hi ta ya emahlweni, hi ta khombela Pastor JF Gwebane a ta hi nyika a cause of death, ivi loko a heta hi ta nghena ka ti-family reps. Va ka Tivane va ta va va yimele hi Sipho Makhuvele, ivi loko a heta Sipho Makhuvele loyiwani a nga landzeli, Russell Make a vile kusuhi, Dyke Mnisi na yena a vile kusuhi, vamakwavo ina Shaladi a vile kusuhi na yena, Nicholas Mgiva a vile kusuhi, loyi a nga ta va yimele vanghani, lava nga ta hi hlayela eswiluva va te TD lani, and then na vatirhikulobye va hosi ya hina, and then na vona va le kusuhi. Actually loko ti tiva ku u le ka program, tshunela ha le kusuhi ku loko hi ku vita hi ta hlonipha nkarhi luwa. Band. Avuxeni bazalwane, leadership hinkwerhu, all protocol observed. Avuxeni, animit avuxeni, a hi ngo ameni, a hi ngo ameni. A hi yimeni milenge hi dzunisa Xikwembu, hi yimbelela, hi chavelela evuhosini bya ka Mnisi. A hi yimeni milenge. Hi wolawa zithathele hama kaJehova. Antweni tshungu kwaku hi wolawa ani mtweni tseru. Langutisa makhelwane umthwala ku hi wolawo. Ani mitwi hi wolawa ani mtweni kweru. Sithathele tshela makhelwane ayeni kweru. Pfuxela vakhandli va nhlonge hinkwenu lava nga kona ehansi ka matende lawa. Ndzi pfuxela futhi nakambe meyara wa hina wa Bushbuckridge, ndzi pfuxela tihosi hinkwato ta hina hi ku hambanahambana ka tona endhawini ya Bushbuckridge. Ndzi pfuxela enhlangano wa hina wa ANC lowu nga kona xikarhi ka hina. Ndzi pfuxela va Mchongolo, ndzi pfuxela ti-organization hi ku hambanahambana ka tona laha namuntlha mi nga kona. Hina va Mvuleni. Hi rhandza ku va hi mi pfuxela hi vito ra Hosi Yesu. Amen. Hi khensa Xikwembu eka siku ra namuntlha hikuva Xikwembu xi hi endle kahle hi nga si heta nkarhi wo leha hi navela ku va hi mi nyika exitiviso xa ku famba ka makwerhu wa hina Hosi ya hina Ndabezitha Clyde Sizwe Matshanga Munisi. Last week hi Sunday a ku ri 10 o'clock na madyambu se ri perile hi kume ti-call leti humaka eka family van'wana va hina va hi byela leswaku ku na leswi swi endlekeke a hi tsutsumeleni hi ya hi ya languta ku ri ku nga va ku humelele yini. Tanihi family hi swi kotile ku va hi tsutsuma hi ya languta hi kuma leswaku ku na swilo leswi nga endleka leswi ka swi nga tolovelangekiki. Mhangu leyiwani yi humelerile la ePlaston. Loko wa hata u famba u konda laya va ngo hi le eKruger Airport ku na sekele laya. So Ndabezitha a va ri karhi va ta ni lava n'wi dirayivhaka loko va fika laha va kumeke va va na pancha. Se hi ku Ndabezitha a nga ta yima kun'wana na kun'wana va bohekile ku veni va girimisa movha hikuva a va vona ku ri na light kun'wana laya va ku nkarhi wun'wana va ta pfuneka kona. Va girimisile movha va fika ndhawu yeleyo. A ku ri na gate la ku nga na security ndhawu yeleyo. Se va ku laniwa hi safe hikuva wa vona leswi taka hi laha na laya. Se va sungula ku arrange ku ri va kuma a spare wheel. Hi ku nkarhi wolowo movha leyiwani a va famba hi yona a va lo yi lomba hikuva a ku ri na swilo leswi nga humelela la ndzhaku hi mhaka ya ku ku ri na van'wana la nga ka a va phazamisa. Se a ku ringetiwa ndlela ya leswaku ku balekisiwa Ndabezitha hi ku loko nkarhi wun'wani va ta landzelela va ta vona movha yeliya se a famba hi yin'wanyani movha. Se swi endlekile ku va na ku delaya katsongo loko va ri karhi va lava xiperiwile. Se a hi swi tivi leswaku communication yi nga va yi suka kwihi ku ri Ndabezitha i laya va na panchara ku humelele yini. Mara na endzhaku loyi a nga va pfuna hi xiperiwile va fike va xi fasa loko va hetile. Se a swi lava leswaku driver nghena a starta movha. Ndabezitha a tshamile tanihiloko a tiwiserile. Se kwalani ku ta humelela vansulavoya lava hi nga va tiveki. Loko va fika vo fika vhele va yima hi xipidi lexikulukumba ngopfu va ku mavoko tlakusani henhla. Then driver yi etlela hansi. Se ku va na marito lava nga ma vulavula henhla ka Ndabezitha va nga si endla nchumu ya ku ka ma nga ri kahle leswaku a wu ku hi nge ku kumi se hi ku kumile. Va vhela va veka ti-bullets leti va nga ti ba kokwalani. Ti-bullets leti ti nga kumeka ndhawu yeleyo loko va karhi va secha maphorisa endzhaku ka loko va ta va n'wi tekile a ku ri 30 wa ti-bullets. A va n'wi bile laniwani. Ku va na holo leyikulukumba ngopfu. Va tlhela va ta hale ku nga na mbilu, va ta cakanyetela, va ba ku va na tiholo letikulukumba ngopfu. Va meka sure ku ri vutomi byi nga vi kona. Hosi yi pfumela leswaku Ndabezitha a yetleli, Ndabezitha a yetlela. Ndabezitha i fambile hi ndlela yeleyo, a nga vabyanga. Hina tanihi family a hi tivi leswaku i onhe yini. A ha langutele leswikulukumba ngopfu, kambe a ku na lexi hi nga ta xi endla. Hi fikelani hi nga pfumela leswaku Ndabezitha i fambile. So nkarhi wun'wanyana loko a hi lo swi tiva leswaku Ndabezitha i kolota n'wana, va lota ka hina. Nkarhi wun'wana nge hi ringetile leswaku hi kota ku va hi n'wi pfuna leswaku vutomi bya yena byi va bya ha ri kona. Ho sala se hi va na xilondza lexikulu hina va Mvuleni na vana va yena lava va nga sala. Hi sale ebaleni lani hi nga tiveki leswaku Xikwembu xi ta hi pfulela ndlela ku ri hi kota ku va hi hanya vutomi byi ya mahlweni na. Leswi a hi tshembise swo Ndabezitha loko hi tshama eka family. Number 1, a ku i lava ku cinca etiko leri tatana wa yena a nga ri siya a ri developa leswaku vanhu hinkwavo va le Silington va tindhawu letiya hinkwato ka tona i lava leswaku va kuma mitirho, va tirha va nga hlupheki. A tiyimiserile leswaku a pfuna swisiwana leswi swi pfumalaka, sweswo a tshama a swi xera. Ene ku na swin'wana already leswi a nga swi endla eka van'wanyana eswikolweni. Na hina tanihi family a navela ku ve ni a hi developa leswaku hi va ka xiyimo xa kahle. Na van'wana va family lava nga kulenyana ngopfu swinene a va tshembisile a ku loko family hinkwayo ya ka Mnisi yi karhi se yi dya yi ri kahle, a ni nge mi khohlwi, ni ta mi nyika emanqina leswaku mi ya sweka mi kota ku dya. Etincondzo ndzi ta mi nyika leswaku mi kota ku xeva swakudya mi ya mahlweni na vutomi. Loko hi tsundzuka marito lawa, hi swi vona kahle leswaku impela kunene hi lahlekeriwile. Hambiswiritano, family va Mvuleni, vana hinkwenu, official na maxaka hinkwenu, a hi swi tiveni Ndabezitha loyi a hi titshege hi yena a nga ha ri kona. Leswi saleke a hi khomananeni tanihi family. Un'wana Ndabezitha i ta huma, i ta hi khumbula. Hi marito lawa a ndzi ringeta ku va ni veka marito ya ku titwela ka hina ni ku nyika xiviko xa rifo. A hi lumbeti munhu, mhangu yi humelerile, a hi swi tivi leswaku i mani loyi a nga swi endla. Hi vula swo leswaku i nkomu eka leswi u hi endleleke swona. Hambiswiritano hi ta ku yini? Hi ri a ku khensiwe Xikwembu. Amen. Kuzuri Asiamina wa Ziranza Kudlurisa Manawamina wa Ziranza. Director, ngibonga ithuba lokupha lona. Ngithanda ukubingelela ifamily yakaDibane, ifamily yakaMake, ifamily yakaMnisi, Chairperson we-African National Congress Mandla Ndlovu, MEC for COGTA Mandla Msibi, kanye nanonke lenikhonile namhla kutosingatha lo mcimbi lokhona. Sifamily yaka Dibane sitsabuke kakhulu kuva lenhlekelele lendekile. Siyathi lenyanga le siprepare iGood Friday lapho Jesu wahlukumedeka kakhulu. Nalapha kithi ke efamilini sikubona kunjalo kuthi umuntu abe nalesibinzi lesendekile kuthatha impilo yalomuntu yomlingani wethu la ngalendlela athatheke ngayo. Mkhwenyana wethu kaNtibane lapha bekumuntu lona bekanakekela anelithando aphinze asemncane amncane. Liphupho lakhe ngokuntshintsha impilo talapha ahlala khona nathi sonke aphinze futhi aphumelele. That's why program director bengi-analyze le gama ukuthi Clyde lisho ukuthini. Secondly, njengalokhu siya ku Good Friday, besicela abafundisi bethu bazame kusibeka enkosini, balwe ne-conscience yethu. Nembeza sasinaye, nembeza sekude. Kulula kuthatha impilo yalomunye umuntu ungabi indzaba yamuntu. Kuthatha impilo yomuntu, umuntu akasabi kuhlahlela umuntu ngelizembe abiyamthwale ngesikhwama ahambe naye. Nembeza kusho kona ukuthi awukho. Njengalokhu siku Good Friday, asiceleni bafundisi basithandazele, even abantu abadzala sicela ukuthi basithandazele. Kudzala benithandaza abantu abadzala niyentsabeni nothandaza. Namanje siyacela ekutheni masiya Good Friday asambeni soshintsha bonembeza bethu bakwati kwenda impilo sikwati kucabangelana. Emndenini wonke asivumeni ukuthi babe akasekho, but yonke lemfundiso lenhle lanendele yona noma laniphe yona lanisaya nayo, chubekani nibambane. Sithi moya wakhe singemndeni wakaNtibane awulale ngoxolo. Ngiyabonga, program director. Until we meet again, those special memories of you will always bring a smile. If only I could have you back just for a little while. Then we could sit and talk again, just like we used to do. You always meant so very much and always will do too. The fact that you are no longer here will always cause me pain, but you are forever in my heart until we meet again. Eka mufambisi wa ntirho va Mnisi, MEC wa hina, va Ndabezitha hinkwavo na hinkwerhu vakhandli va nhlonge, ndza mi pfuxela hi vito ra Hosi Yesu Kreste, amen. Laha ndzi yime ndzi ri Make, hina va Make hi twile ku vava swinene hi leswi nga humelela. So na ku hina va Make a hi tshembanga nchumu handle ka Xikwembu. Hi lava vasesi va kona ni na maxaka hinkwawo, hambi mo ta mi ta va secha ku hava na wun'we loyi a nga na tlhari leri a vulaka leswaku yehe i lava ku ya rihisela eka mhangu leyi nga humelela. Tlhari ra hina leri nga tshemba rona i Xikwembu ntsena. So a ku na marito yo tala, hi ri sesi Zodwa Skoni, leswi nga lungheki a swi kona, swi ta lungha hinkwaswo. Hi ri n'wana sesi, etlela hi ku rhula. U lo hi rhangela hi ta ku kuma na hina. Inkomu. Hallelujah. Hi ta kombela ku va hi hindzisa leswi a hi fanele hi swi hindzisile eka item number 3 loko hi nyika xiviko xa rifo. Ku na audio, ku na part 1, ku na part 2. Hi ta kombela ku ri a hi yingiseleni, hi tshamile va ha ndzi lunghisela laya. Loko se mi ta va mi hetile mi to hi sayinela, then yi ta kota ku va hi yingisela. Onge Xikwembu xi ngo hi pfuna xi hi endla kahle. Okay, a hi yingiseleni. Tiko vafundhisi va ndyangu wa ka Mnisi. Ndzi kandziya xilepulana xa rivilo ndzi karhi ndzi qhavulana kahle tintambu kusuka eka hahani wa tihosi ta ndhuma Mama Beka Ntsan'wisi. Ndzi vula yena mativula ya rini. Ndzi pfumelela ni ndzula swa vuhosi bya tiko vafundhisi va ndyangu wa ka Mnisi. Ndzi nga rivali na n'wina mi teke ku ta va khoma xikatla eka nkarhi lowo tika. Mina n'wajika a ndzi nga ta kala ndzi phyatsuka ngopfu xo ndzi dyondzisiwa phiriva ra n'wahuva ve ri nomo i xixongela n'winyi ndzi lombi ndleve u twa vuxongi bya wanga. Swifantsiriti i nyimpi muni rifu a va hlahluveli a hi ta va hi hume xingoma ntandaka. Xana u dlawela yini? I nyimpi munhu yo tsandza ku ahluriwa, i nandzu munhu wo tsandza mbhurisano. Tiko rerhu lokohlo, tiko rerhu ri fundze vuxungu byi tsetela na vele leri hi wundlaka. Mavholovholo ya hundzuke minkhavi ya ku khayima vanhu, ya khayima ya heleketa eswirhapeni swa vafi, ya khohlola rifu siku na siku wo khensa loko ri xa wa ha ri vona. Ku vula ka vatolo tihomu ta ka nsono ti gomolana etshangeni, leta ka n'wina ti gomolana hi ku heleketa wa rikwerhu exivandleni xa vafi. Hi vavisekile hi ya wondla hi mani, hi leriya socha khatsa yi chaputile nena ya ka Mnisi kotsoka khwatsi Clyde Sizwe Mnisi. Etlela hi ku rhula maphyanga wa Phendulani, Phendulani wa Jothama, Jothama wa Xibiyana wa Magwagwaza a byi phahe Ndabezitha. Himpela siku ra ngati a ri tshuki la mi pfatlanye hi la kukulu ntshuri wu tlhelele entshurini. Phu choyoyo xan'wajika i vongwe, xan'wajika i ku dya vongwe. Ndza mi losa. I Sonto wa kahle, i siku ra kahle, i ti 2 ta April 2023. Ni kona kwala Mkhuhlu mativa i mpfhuka ni fika na mixo ni mi langutile ni vona mi tele hi gome. Ina loko nena yi fambile kumbe munhu loyi mina na n'wina hi n'wi rhandzaka a fambile, swa fanela ku va hi twa ku vava. Kambe ni pfumeleleni ku va kusuhi na n'wina ka siku ra namuntlha. Ni ta hi ndlela leyi ni rhanga hi ku mi tsundzuxa leswaku maxelo ya siku ra namuntlha ya hi veka laha ya ka 29 degrees. Ka ha hisa, kambe swa tikomba kahle leswaku loko ri pela xixika xi le kusuhi. Va ka hina Mkhuhlu i ndhawu yo saseka na tintshava ta kahle Mpumalanga ni rhandza swinene va ka hina. Eka n'wina mufambisi wa ntirho Tatana BB Mathebula, eka mfundhisi wa hina Mgiva, ni pfumeleleni ni titsongahata emahlweni ka n'wina, ni wa hi matsolo ni kombela mi ni tshunxa ku va ni vula marito lama, kambe loko ni nga ri na mpfumelelo wa n'wina a ni nga endli ntirho wa mina ku saseka. Mativa muyimbeleri un'wani a ni tivi ku a tshame kwini, a ni tivi ku a karhete hi yini, kambe swa tikomba kahle leswaku a twe ku vava. A hetelela a tsala risimu a ku I am going home to die no more. A vuyelela risimu leri a ku na swi tiva ku loko se ni famba ni ya ka papa a ku na rifu kona, a ku na ku rila kona, a ku na ku xanisiwa kona, a ku na laha vanhu va nga endlaka vutsotsi kona. A ya mahlweni a ri yimbelela kahle a ku a ku na swirhami kona kumbe ku hisa, hinkwaswo eka papa swi va swi ri kahle. A ya mahlweni un'wani muyimbeleri a ku hi ta hlengeletana kona, hi yimbelela tinsimu, hi dzunisa tinsimu ta lava hanyaka. Va ka hina hi kona kwala ka Mnisi, mina na n'wina hi tele hi gome. Ni pfumeleleni vafambisi va ntirho xikan'we na mfundhisi, ni tshunxeka ni endla ntirho wa mina hi ku hetiseka na ku tshembeka, hikuva ku fambe nhenha. Loko ku fambe nhenha swa twala. Va ka hina mi nge ni mi tsundzuxa kahle hi lembe leriya ra 1985, n'hweti ku ri ti 7, siku ku ri ti 27, ku va na ntsako lowukulu emutini wa ka Mnisi. Swi twala le xibedhlele xa tintswalo leswaku mama wa hina Zodwa Make u kume n'wana wa wajaha loyi ku nga n'wana hosi Phendulani Mnisi. Ku biwa minkulungwani va ku tiko ri twele, swi twakele leswaku jaha leri nga ta va nhenha ri fikile. Vatswari va yena va ku i Clyde Sizwe Mapyanga Mnisi. Lexi endlekeke vatswari va yena va ku n'wana loyi wo fanela ku va a dyondza. U sungule tidyondzo ta yena ta le hansi eBabati Primary laha Justicia. A ya tshama na vakokwani wa yena ku nga Modus Khosa na Samuel Make. Hi lembe leriya ra 1990 u sukile a ya nghena xikolo eWem Private School laha a nga fika a endla kona kumbe ku ya pasa grade 12. U sukile a ya dyondzela tourism eHoedspruit. A tlhela a ya mahlweni a ya dyondzela mechanical engineering eIvory Park. A ku loko no tshama ni endla swilo swin'we a ni twi kumbe a swi ni tsakisi, swa antswa ni ngetela tidyondzo ta mina, ni ta va na vutivi byo enta na loko ni rhangela ni endla leswi ni swi tivaka. U yisile tidyondzo ta yena mahlweni eThuthukani Training Center laha a dyondzela diesel mechanic. Mativa leya diesel onge kahle kahle yina nkoka yi tlhela yi va na ntikelo loko u yi endlile. Ni twa vanhu vo tala va vulavula hi yona. U sungule ku tirha tanihi muchayeri, a tlhela a va kona eka association liya ya ti-taxi, kambe a swi vona ku na nkarhi na dyondza, kambe ku va ni dyondzile, ku va ni ta swi twisisa na mina i ku va ni va na tithekisi ta mina. U swi kotile ku tlhela yena hi vutlhari bya yena a endla lodge leyi nga Phendulani vito ra yona. Swi ni tsakisa swinene loko munhu a va na leswi a swi endlaka a nga tshembeli ka xilo xin'we. U swi kotile nakambe ku va na ti-truck leti ti xavisaka misava. Va ka hina mativa loko ni swi languta na le ka mina na n'wina swi ta fika, ni nga tivi ku swi ta fikisa ku yini naswona swi ta ta rini. La ku mi tsundzuxa vana va mhani, la ku mi tsundzuxa maxaka ya mina leswaku rifu i ra un'wani na un'wani. A swi na mhaka ku hi fambisa ku yini, a swi na mhaka ku hi tise ku yini, hi ta fambisisiwa ku yini, a swi na mhaka ku mina na n'wina hi tshama hi karhi hi chava, kambe lexi ni tsakisaka i ku mina na n'wina hi ta famba. A swi na mhaka leswaku u ta famba rini, kambe u ta famba. Swi nga endleka loko hi veka Ndhavezitha sikwini ra namuntlha, mundzuku ku ta vekiwa mina na n'wina, swi vuya leswaku mina na n'wina se ha famba. Loko hi karhi hi hanya a hi swi languteni, a hi swi languteni. Ni kombela un'wana na un'wana ka siku ra namuntlha, kwala mi nga tshama kona, kwala u nga yima kona, Yimisa mavoko ya wena ehenhla u ku Jehovha basisa mavoko ya mina. Mabasisi n'wini wanga, basisa mavoko lama, basisa nomo wa mina, basisa ririmi ra mina, basisa na milenge ya mina, hikuva a ndzi swi tivi leswaku ndzi kandziya vamani ndzi va vavisa. Wena nomo kumbe ririmi ra mina a ndzi swi tivi leswaku ni vavise vangani lava va nga tlela ehansi hikokwalaho ka ririmi ra mina kumbe nomo wa mina. Ndzi basisi na mavoko lama wena Jehovha. U ma yimisela henhla n'wana mhani, ni swi endla na moya wa mina u swi twa leswaku impela na swi endla. Ku nga va ku mina mavoko lama ya chakile hikuva ni vavise van'wana, ni pfuni wena hosi u swi susa na loko ni ta ya ka papa ni famba ni basile. Va ka hina ri ve ri fika siku leriya ra ti 26 ta March 2023. Ri fika siku Ndabezitha va ku e-e ni dye xamani, swa antswa ni famba ni tlhelela ka papa kaya tilweni. Va ka hina u siya nsati wa yena loyi a n'wi rhandza na vana va 10, tintombi ta 4 na majaha ya 6. Mi nge ni vulavula na n'wana loyi wa vanhu. Siku rin'wani mi tshembisanile emahlweni, a ni tivi ku a mi yime kwini sesi. U n'wi tshembisa loko mi tsontswana u ku mina na wena nkatanga yi ta hambanisiwa hi rifu. Ku nga va na yini, ku nga vi na lexi hi nghenaka xikarhi, hi ta hambanisiwa hi rifu. Loko ni swi languta impela vanhu va tsandzekile, lava va swi navela va lava ku hahlula, lava va swi navela va lava ku vavisa, kambe u tshama u ku hi ta hambanisiwa hi rifu. Ni hlambanyile emahlweni ka Jehovha, ni hlambanya na le mahlweni ka vafundhisi na vanhu. Na le ka siku ra namuntlha swi endlekisiwe sweswo, n'wana mhani nuna wa wena u fambile. Ri ta xa mundzuku a wu nga ha n'wi voni, ri ta xa mundzuku tihembe letiya u ti hlantswa a wu nga ha ti hlantswi, ri ta xa mundzuku swakudya leswiya a wu n'wi swekela u swi pfala kahle ku ni yimele nuna wa mina a nge he vuyi, ri ta xa mundzuku riqingho leriya loko a ku fowunela a ku vita hi tindlela to tala ni nga swi tivi ku a ku vutisa ku yini, a wu nga ha swi twi n'wana mhani. Ri ta xa mundzuku loko a fana famba ya ntirhweni u endla xikhafuthini kahle a wu nga ha xi endli sesi, u fambile u etlele. Vana va yena lava a va siyeke i Lily, Chantel, Sherin na Bella. Majaha ya 6, Jonathan, Lulama, Appearance, Torres, Pendulani na Pendu. U siya vamakwavo va 3, Nxalati, Vutlhari na Trinity. Va ka hina Ndabezitha va fambile. Hambiswiritano Jehovha wa swi tiva leswaku leswi swi endlekeke u ta swi siva njhani. Munhu a nga siveki, munhu a nge fani, hi nga ha endla hinkwaswo. Va ka hina matimu lama ni ma lulamisiwe hi vamuti, mi nge ni vulavula na mama Zodwa. Loko hi velekiwa a hi plananga vutomi bya hina hi ku ta rhanga mani. A mi nga langutelangi ku n'wana wa n'wina a nga famba, a mi vula mi ku wa ha ri ntsongo, kambe Jehovha u endle leswi yena a lavaka swona, u fambile u etlele. A ni ta vula leswaku n'wi tshikeni a famba, u khupukile nambu wa Jordana. Loko a languta ehansi u vona mina na n'wina ha ha se ku pela, a hi yena a nga ta ta ka hina, hi mina na n'wina hi nga ta ya ka yena. Ri ta fika siku hi ta n'wi landzela. Va ka hina ni pfumeleleni ku ni khensile va ka Mnisi ku ni nyika nkarhi lowu, kambe ni nga seza ni ya heta. Ni tshemba leswaku hi mahlele swin'we ni endla leswi mi swi lavisaka swona. Ni pfumeleleni ni teka tintambu ni ya pfumela leswaku N'wajika the poet, n'wana wa kusuka laha ka Madobi, u ta ya a ya phata Ndabezitha hi xiyimo xa kahle, hi xiyimo xa le henhla. Mina ni teka tintambu ni ku N'wajika the poet. A hi heleketi Ndabezitha hi xiyimo xo hlonipheka na ku va hi tlhela hi va xixima. Kusuka ka mina Beka wa ka Ntsan'wisi, ni vula tano ni ri inkomu hosi a yi ni hlayisele n'wina, ntirho a wu fambi kahle va ka Mnisi. Loko ha ha yisa program mahlweni ka nkarhi wa sweswi, loko wa ha flowa just keyboard ku ta yima na Dayiki Mnisi, va ta hala mahlweni ku ta vulavula. Vakhandli va nhlonge, a rifu ra Clyde Mnisi ri ni tsundzuxa rifu ra Julius Caesar leswi a nga fisa swona. Julius Caesar a pfuna vanhu, a endla hinkwaswo leswinene etikweni ra yena, vanhu va n'wi plan, vanhu va n'wi plan leswaku a dlayiwa. He vanhu hi na timbilu ta ku biha. Nsati wa yena Calpurnia a swi twa, a ku u nga yi le va ta ya ku dlaya nuna wa mehe, u nga yi le va ku vitanaka kona. Julius Caesar byela nsati wa ku, cowards die many times before their deaths. The valiant never taste of death but once. Of all the wonders that I yet have heard, it seems to me most strange that man should fear death, seeing that death is a necessary end, and it will come when it will come. A byela nsati wa yena, a famba a ya kona. Loko a fika Brutus a n'wi dlaya, a ku etu Brutus, na we Brutus wa swi maka. Se hi siku ra xilahlo ku ya fika Mark Antony, a ku friends, countrymen, lend me your ears. I have come to bury Caesar. Sweswi wa hetaka, I have come to bury Clyde, not to praise him. The evil that men do lives after them, but the good is often interred with their bones. A ri Mark Antony. Vanhu lavanene a va hanyi la misaveni, Xikwembu xi hatla xi va teka. A va plane Julius Caesar ku ya n'wi dlaya, nsati wa yena n'wi harisa ku nga yi, a ku nyikisi. Cowards die many times before their deaths. The valiant never taste of death but once. A tlhe out of all the wonders that I yet have heard, it seems to me most strange that man should fear death, seeing that death is a necessary end and will come when it will come. Marito lawa ma ku lova ka Clyde ku tsundzuxa ngopfu mhaka ta Julius Caesar leswi a nga fisa swona. A endla leswinene tikweni, ku fana na Clyde a endla leswinene tikweni. Ndzi tsundzuka a phakela vana va xikolo tijunifomu na tintangu hala kaya. A endla leswinene tikweni leswi nga hi hlamarisa, a ri hosi yo sungula ku maka swilo leswi. Vana va xikolo a va xavela tijunifomu, tintangu na hinkwaswo a va nyika. Swi komba leswaku a ri na xivono, he had a vision. He was a clever chief, a tall man, beautiful and tall. Loyi a hi nyike Xikwembu. Kambe a planiwa, a dlayiwa. The greatest enemy of a black man is a black man himself. The greatest enemy of a black man is a black man himself. Loko ri ka ri u hanya va ku plana vanhu, u nga swi tivi. Van'wani u plani vanghani va wena, va ku plana, u nga swi tivi, u tshama na vo kwala, kasi va busy ku ku plana, u nga swi tivi. Kambe Xikwembu xa swi vona. Vanhu lava va nga duvula Clyde, Clyde va vonile i va teke xifaniso i na vona i va tekile xifaniso na ya lwa duvula ku a n'wi bukile a n'wi vona i na yena kwala nga hetela ko Clyde i na yena matihlweni kambe a swi nga heli ntsena Xikwembu xi swi vonile loyi a nga vona timhaka la hi Xikwembu le henhla xi vona loko va maka swilo xi vo hambileswi va ti funengetile xi ta pfula leswiya va ti funengeta hi xona xi va humesa rivaleni vanhu va Xikwembu Clyde a ri munhu wakwe a lunghe ngopfu n'wana luya a byela meko hi kokwana wehe u na timovha ta ku tala loko a u nga na timovha ni ta ku nyika movha a la ku ni nyika movha a ku nda swi vona na twi timovha mi nga ehleketa munhu wa ku tani a ku kokwana u na timovha loko a u nga na timovha ni ta ku nyika movha a ri na mbilu yin'wana ya ku tsakela vanhu mbilu ya kahle kambe vanhu va n'wi plan va n'wi dlaya mara lava nga dlaya Clyde sweswi a va swi tivi va minisa a rili eka nsati wakwe mihloti ya wena loko ka Genesa 22 loko a nga ri Genesa 23 a mihloti ya wena yi nga halaka laha hansi laha yi ta tirha Xikwembu xi tshembisile mihloti ya wena yi ta tirha ku rila ka wansati loyi a nga fela hi nuna wa yena a rila Xikwembu xi hatla xi swi teka siku i ku fana ku xanisa xisiwana Xikwembu a xi swi lavi ku xanisa nsati wa nuna ku xanisa nsati wa loyi a nga tekeriwa hi nuna wa Xikwembu a xi swi lavi Xikwembu a xi swi lavi mi xanisa a xi swi lavi vanhu va lava kwala va nga kona ngopfungopfu loyi a duvula loyi a swi tivi leswaku va minisa a rili a swi tivi futhi loko a swi endleka va nga ta n'wi a va ta n'wi tisa ka hi maphorisa a hi ta va a hi ta n'wi komba hi mhaka njhani loko swi endleka loko va n'wi khoma a va hi viti va hi komba yena ka nsati wakwe ni hetelela hi marito lawa mihloti ya wena your tears leyi waka laha hansi laha Xikwembu xi hatla xi responda xi hatla xi responda mihloti ya wena ka Genesis 22 or 23 tsariwe Bibeleni loko noni o rila a thonisa mihloti ehansi Xikwembu xi hatla xi teka hi marito yalawa va hlonipheki n'we mi nga la na vanhu va tiko ni vulavulile Clyde a ri munhu wa ku lungha tani la ni nga vula ni n'wi fanisa na Julius Caesar va n'wi dlayele ku lungha ka yena loko vanhu endle swinene a va ku lavi swigevenga leswi fambaka swi xava swi faya miti swi teketela swilo a va a swi fi ku fa vanhu lavanene swigevenga leswi fambaka swi dlaya vanhu a swi fi ku fa vanhu lavanene Clyde moya wa wehe ntukulu wa mina a wu wisi ku n'wina vana va yena mi tiva hi mikokwa Clyde ku sele hi me diagnosis Clyde ba wa yehe Philip ni vitanile one day a ku wa n'wi vona n'wana loyi Philip phendula a ku n'wana loyi wa n'wi vona ni ku i a ku i n'wana wa mina a ni byela leswaku hi ya nga ta teka vuhosi a ni byela ku wa n'wi vona n'wana loyi hi n'wana wa mina hi me kokwana wa Clyde loko mi ri na ti-problem mi nga chavi mi vutisa mu ka diagnosis kwini ni ta mi komba ku ni tiva history ya ka minetse hinkwayo me ni velekiwe hi 1938 ni tiva hinkwaswo. I've seen many things in many walks of life. I've seen many things in many walks. Loko mi ri na problem yi ta ni ta mi komba ndlela vakhandziyi va hlonge a ndza ha lava vulavula swo tala ha rila sweswi hina va minisi tsemeke mihlana hi ku hundza misaveni ka hosi Clyde Mnisi loyi a tshameke xitulwini xa vuhosi hi October ku hela October ku November ku December ku January ku February ku March a hundza misaveni. A nga fumanga nkarhi wa ku leha, nkarhi wutsongo ngopfu, 4 wa tin'hweti a ri hosi. A ha langutele swikulu ka yena. A yi ri hosi yo tlhariha, a yi ri hosi ya ku tlhariha, a ri na xivono. He had what we call a vision. He had a vision ya ku lulamisa, ya ku develop, ya ku endla leswaku tiko ra ka mina se ri vuya ri va kahle. Mara valala va n'wi plana, va n'wi. The greatest enemy of a black man is a black man himself. Vanhu va ntima loko famba va busy na wehe, va ku plana, va ku plana ngopfungopfu va la ku tshamaka na vo, va ku plana. A vuhosi lebyi ka mina xi mi hi khongerisa Xikwembu xi hi pfuna. N'wantukulu wa McLeod hi luya ni n'wi vonaka a ri munhu wa smile, na sweswi na n'wi voni wa smile. A ndzi rhandza ngopfu a kokwana, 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 a ndzi rhandza ngopfu. N'wi vakhandli va nhlonge marito ya makumi lawa: the greatest enemy of a black man is a black man himself. Inkomu. Ayimele mlenge. Ivangeli elakudala elasikhulula esonweni, ivangeli elakudala elasikhulula esonweni, ivangeli elakudala. Ayimenyana itshinenyana itshabelela, itshabelela ithina ithusa Xikwembu. Ivangeli elakudala elasikhulula esonweni, ivangeli elakudala Likona, likona esonweni, ivangeli. Hallelujah. Ya mahlweni na program la ni karhi hi le ka ti-siblings ku nga tata Xalati. Endzhaku ka yena ku tata ti-Friends Nicholas Mgiva and Sbu Banda. Loko wa ha flowela hi ku landzelelana va tata va ta vulavula. Ngiyamethemba waseKalvari, ngiyamethemba lo, ngiyamethemba waseKalvari, ngiyamethemba. Hallelujah. Hallelujah. Ni pfuxela nhlengeletano ya Xikwembu hi vito ra matimba ra Yesu. Hallelujah. I ri mhaka mfundhisi wa mehe loko a fika na mfundhisi a ku a swi tiva swa ku swa vava, mara fambani mi ya yima hi ku tiya, fambani mi ya yima hi ku tiya, mi endla nga ku a swi vavi. Hi twa ku vava hi rifu ra Clyde Sizwe Mnisi. Baba wa xichava. Baba wa xichava, buti wa xichava. Buti wa tiko. Va hi tiseketela hi yena. Va hi tiseketela hi yena makwerhu. A hi tinyungubyisa hi yena. A swi tiva swa ku loko o fika laha swi nga hlanganeki kona swo hlangana. Futhi se a hi swi tiva swa ku ni loko ko fe munhu va ku swi la swi koteka ku hlangani nchumu, loko yo o fika swo hlangana a ngcwave munhu, i xaka a hi xaka. Ni yimele ku tivisa vamakwerhu ku buti wa yena loyi a hi mu rhandza hi tinyungubyisa hi yena a nga ha ri kona, a hi nge he mu voni. Swa kahle leswi a tshama hi endlela swona, tidyondzo leti a tshama hi nyika toho, rirhandzu leri a hi byela roho ku rhandzani vanhu, nyikani vanhu leswi mi nga na swoho. I nkarhi wa ku sweswi hi famba hi ya hi ya swi endla. Socha ri fambile, socha mkhuhlu ri fambile. A hi swi tivi swa ku hi ta ku yo ka mani, mara Xikwembu xa swi tiva. La xikarhi ka vhiki ni byela makwenu wa mehe loyi a ni landzelaka buti leswi a tlharihise xiswona, a nga kumanga ni chance nyana ya ku a baleka a tumbela njhe khwatini, ku humelele vutlhari lebyiya byi yo famba. Eku heteleleni ni kuma ri nkarhi a wu yo fika, luya a ri munhu wa tipulani a tsutsuma loko swi fanele a tsutsuma, mara nkarhi a wu yo fika. Xikwembu xi endle ku rhandza ka xona. Hi pfumela swoho ku rhandza ka Xikwembu nkarhi wun'wani ka vava, mara Xikwembu xi endle ku rhandza ka xona. Moya wa yena wu etlele ku rhula eka mama. Ndza swi tiva swa ku swi fana ni ku n'wana wa wena yo ku siya handle, wu etlele handle hinkwawo masiku hi ku famba ka yena. Mara ni la ku ta vula leswaku famba u ya tiya, tirhisa swikhongelo kumbe ti-verses leti a va ku nyika toho vhiki hinkwaro va ku tiya. Famba u ya tiya, u famba nga ku a swi fambeki, mara u ringeta u famba. Kasi kona wena a swi tiva ku nuna wa ku rhandza, nuna wa ku rhandza a swi olovi. Vana lava va ku tala so swa ku ta va komba yini, mara ni la ku ta vula na we ku mi ndlule ka tinyimpi ta ku tala ni nuna wa wena. Yana u ya nyikela hinkwaswo ka Xikwembu. Rito ra Xikwembu ri hi dyondzisa ku Xikwembu xi le kusuhi ngopfu ni timbilu leti vavisekeke. Leswi hlayaka ku leswi he nga vaviseka va ka Mnisi, swi ngo Xikwembu xi laya ka Mnisi. I chance ya hehe ya ku siku rin'wana ni rin'wana hi pika hi ku Xikwembu phela ku na leswi, phela ku na leswi, hi ku rito ra xona ri hi byela swo ku Xikwembu xi le kusuhi ngopfu na timbilu leti vavisekeke. Etlela hi ku rhula, etlela hi ku rhula, bava wa tiko, buti wa ku hi rhandza, buti wa ku hi endlele swilo, buti wa ku hi advisa, buti wa ku hambi hi wona kangakanani, mara a vuya kun'wana mhaki leswi ni leswi ni leswi a hi swona ndlela hi leyi. Fambo ya etlela hi ku rhula. U tirhile mfana wa ka hina, u tirhile mfana wa ka hina. Pfumela kahle swa ku Xikwembu se a xi yo pfumela. I tinyimpi ta ku tala leti u nga hundzaka toho, mara leyi Xikwembu a xi ku vekele yo swa ku famba u ya humula, a ku tshunxa. Ene a hi blame munhu, munhu i ta blamiwa hi Xikwembu. Xikwembu a xi fambe xi ya endle ndlela, xi endli ndlela. Xikwembu xi hlamula swivutiso leswi swi nga tala, a xi hlamule Xikwembu lexi lexi ka xi nga dyelani. Famba hi ku rhula Mnisi. Amen. Hallelujah. Timbilu ti tshovekile nje leswi makwerhu a nga hi siya la misaveni. A hi nga si na swi expecta ku swi ta endleka ka nkarhi wa sweswi. Hi to pfumela ku xin'wana xin'wana lexi endlekaka la misaveni xi endleka hi ku rhandza ka Xikwembu. Good night, laha u nga kona ta tshama ni tsundzuka nghoma ya wena leyi a wu karhi u yi yimbelela. U ku rirhandzu ra munhu ra hela. A na ha na xa ku vulavula, ni ta kombela va hi yimbelela yoho. Hi acceptile, amen. Program directors, the Mnisi family, Bakamake, our executive mayor, the MMC Tayena na the Councillor, eka the House of Traditional Leadership, ikurangeliwa hi Hosi LM Mukwena na Contralesa, eka vakhandli va nhloko hinkwenu mi nga kona, mi nga rivali our two MECs lava nga kona namuntlha, Tatana Mandla Msibi, Tatana Mandla Ndlovu, na mi xeweta hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Amen. Amen. Loko ndi lo rivala Ku pfuxela van'wani swiyimo swa vona na mina ni ta ku all protocol observed. Vanghana va Ndabezitha Mnisi va tele ngopfu, se ni ta vulavula hi leswi ni n'wi tivisaka xiswona, hi leswi a ri xiswona. A ndzi tshembanga loko ni ta kuma mahungu leswaku Ndabezitha i siyile evusikwini bya Sunday. Marito ya sesi wa yena loyi a ha ku hetaka ku vulavula na mina ma ni fikerile, ni twa nga ku i to humelela njhe. So hambiswiritano ha pfumela hikuva Xikwembu xi tshovele la a xi byale kona. Ni la ku vula marito ya ku Ndabezitha Mnisi, he has lived a complete life. Nkarhi wa yena wa ku va a famba a ya hlangana na muvumbi wa yena se a wu lo fika. Loko mo langutisa age ya yena, mi langutisa na swilo leswi a nga swi endla a nga na swona, mi ta swi vona leswaku ku ya hi plan ya Xikwembu a swi nga fanelanga ku a nga hanya vo 100 years, hikuva a nga kona munhu loyi a nga na malembe ya 37 a nga fikelela leswi a nga fikelela swona. A ri wanuna wa brave, wa ku va na a listening skill, wanuna wa ku tlhariha ngopfu. A ni si tshama ni hlangana na hosi leyitsongo ka age ya yena leyi a yi tlharihe ku fana na Ndabezitha Mnisi. Hi ve vanghani for nkarhi wa ku leha hala ndzhaku. Hi hambana hikwalaho ka distance, hikwalaho ka ku va se ni ri mfundhisi ni nga hambani na yena, mara hi tshama hi communicate. Se loko swi endleka a sungula ku acta as a chief ya ka Mnisi tribal council, a nga si vekiwa vuhosi, a hi communicate, ni tshunela kusuhani na yena, ni twa tiplan leti a nga na tona, ni ti vona ti saseke ngopfu. Se mara a nga tati marito because a nga si vekiwa a vuhosi. 4 days later hi November, after loko a ta va vekiwe vuhosi hi October, Ndabezitha Mnisi i ve hi vitana hi ri 3, including tatana Charles Mnisi. Hi fika hi tshama hansi na yena, a ku sweswi i nkarhi wa ku va se ni tirha, ni kombela ku tirha na n'wina xikan'we na Dumisani Manyiki. Ni kombela leswaku mi ni pfuna hi leswi n'we mi swi vonisaka xiswona, mara mina as Ndabezitha ni na tiplan letiwa, ni lava ku tiva ndhawu ya ka hina ku yi suka kwini ya fika kwini, ni la ta tiva leswaku ndhawu leyi nga sala hi nga endlaka xa n'wanchumu ehenhla ka yona hi yini, ndhawu leyi nga tirha kumbe yi nga tekiwa yi nyikiwa vanhu xana yi tirha yini. Se a ku sweswi ni lava n'wina vanharhu mi sungula ku va mi ni pfuna ku va mi kuma ti-stakeholders concern or responsible for ku va ku endliwa a land audit. Se hi vuye hi swi kota leswaku hi vitana tatana Pat Ngoveni wa land surveyor, hi vitana tatana Hlavana na team ya yena as town planners ta Bushbuckridge municipality, hi vitana tatana Herbert Theledi, hi vitana Dr. Ruel Khosa, hi vitana tatana Oswell Mashava na van'wana lava hi nga va vitana leswaku hi ta sungula ku endla a land audit. Mhaka leyi yi fika ka mehe leswaku hosi leyi hi nga na yona sweswi i hosi ku ya hi marito lama ni nga ma tshahaka ka tatana Ndhuna Dyke Mnisi, swa ku he was a visionary. Se Ndabezitha xana u la ta endla yini loko u tiva land audit? A ku laha ka misava ya ka Mnisi a hi na complex number 1, number 2 a hi na gold, a hi na timayini ta ti-gold. Mara sweswi ni lava ku cinca misava leyiwa ingaku ku na mayini la tikweni ra ka Mnisi. Ni lava ku tiva ku loko hi la ta endla ti-industrial hi nga ti endla kwini. Ni la ta tiva leswaku loko hi lava ku endla ndhawu ya tourism hi nga yi endla kwini. Ni la ta tiva leswaku loko hi lava ku endla ndhawu ya agriculture hi nga endla kwini. Se tiplan ta Ndabezitha a ti ri na matimba, ti hi siyele gap leyikulu ngopfu because a ti ta na yena n'wini. So eka family ya Ndabezitha, nsati wa yena, vana xikan'we na mama Zodwa, ni ri hikanene Bibele ya vurisa yi ri loyi a lulameke i hlangana na makhombo lawa yo tala, kambe Xikwembu i ta n'wi hlulela ka wona hinkwawo. Se a mi lo joha emahlweni ka Xikwembu, a ku na xa wrong lexi mi nga xi endla as a family. A ku lo fika nkarhi wa swa ku Ndabezitha Clyde Mnisi a famba. N'wina va Tribal Council ingaku mi nga pfuna tiko ra ka Mnisi ku ya hi ti-programs leti Ndabezitha a ri na tona. Swi tele leswi ni nga swi vulaka leswi Ndabezitha a navela leswaku swi endleka. Ka n'wina vanghani va Ndabezitha, hi lahlekeriwe ngopfu. Mina a ni ri kusuhesuhe ngopfu na yena, a ri nga peli dyambu hi nga vulavulanga. A ni swi tivi swa ku ni ta swi vekisa ku yini hi wanuna loyiwa, hikuva marito ya ku vulavula hi yena ma tele ngopfu, kambe rifo ra yena ri ni khumbe ngopfu endzeni ka mbilu. Ni tshoveke ngopfu namuntlha, vhiki hinkwaro a ni kotanga ku etlela kahle hi timhaka ta rifu ra Ndabezitha Mnisi. Ni va na swivutiso, ni khongela ni ku Xikwembu hi tshama hi swi vona, mara this time i hosi munhu loyi a nga famba. A hi langutele leswinene swo tala eka yena, kambe i fambe hi nkarhi wa xitshuke. A ni swi tivi swa ku gap leyi a nga yi siya hi nga yi pfala njhani. Hi ta khensa hikuva eBibeleni swi endlekile leswaku Moses loko a ta fa, nkarhi wa yena wu fika leswaku Xikwembu xi n'wi teka, ku ve na Joshua loyi Xikwembu xi nga n'wi tiva khale, xi tlhela xi n'wi rhwexa ntirho wa Moxe leswaku a teka tiko ra Israyele ri ya mahlweni. Se n'wina va Mnisi va make tiko ra ka Mnisi hinkwaro, vanhu va Mkhuhlu, ni na ku tshemba leswaku laha a nga siya kona va Joshua va ta va kona lava nga ta teka a ntirho lowu wu ya mahlweni. Ndabezitha Mnisi a nga ti laveli ngopfu swa yena, mbilu ya yena a yi kule ngopfu leswaku a navela leswaku vanhu va va na swa vona, a navela leswaku vanhu va va na a development. Loko ri ri tiko ra ka Mnisi, a ni swi tivi swa ku mi nga va na tona tiplan leti a ri na tona, mara Xikwembu na ku tshemba leswaku i ta mi kotisa a mi pfuna. Munghana wa mehe a wu ni vitana Muruti loko ni ku fonela, a ni tolovele ku ku vitana buti loko u nga si va Ndabezitha. Loko se u cinca u kuma xitulu xa Ndabezitha, a ni ku vitana Ndabezitha ku ya hi xiyimo xa wena. Se hi hanye kan'we swin'we, ingaku moya wa wena wu nga etlela hi ku rhula, ingaku Xikwembu a nga hi pfuna hinkwerhu ka hina. Ni khensile inkomu. A hi va beleni mavoko. Mi vulavule kahle na nkarhi va wu sevhile. Swipikara leswi nga vulavula so far swa ha sevhe nkarhi. Loko ni cheka leswi nga planisa swona nkarhi wa yena wa famba kahle. Loko ku ri kuwe u ri ku na loyi a nga lehisa, a nga lehisanga, i teke nkarhi wa luya a nga komisa, ha famba kahle so far. Va beleni mavoko hinkwavo. Hi ta ya emahlweni na program ya hina. Ndabezitha mina ni vone 2 days ntsena loko a vekiwa Leslington, siku lerin'wani ku ri na Phendulani, kambe ya ku ri na event ni ri MC va ni bukile kwalaya. Loko ni heta a fika a ku hey, u fambisa kahle man. A ni yengetela hi mali, ni nge hla swa ku ni yengetele hi mali muni, se va hi ye n'wina ndhawu. On that note, I want to introduce an artist to say na swi vona la ku na government namuntlha, hi kombela mi hi buka. Artist leyi ya ku sungula leyi nga sungula ku yimbelela lani i Gershom Timane, is an award winning artist na band ya yena. Mi nga va bela mavoko, va yimbela kahle, ni vone se va cina man. And then the next artist na ye i velekiwe kokwala eMkhuhlu, is an award winning artist. Hi yime so namuntlha i wa ha ku release enghoma leyi a lavaka ku ve ni a hi twisa yona, leswi nge hi katekile ka siku ra namuntlha. E vafundhisi loko va chumayela va ri van'wani va kuma eku ponisiwa exifeni xa van'wanyana, se na ye loyi kume nkateko wa ku ve ni a ta xavisa music wa yena. Masipala, government, hi kombela mi hi buka. Ladies and gentlemen, boys and girls, mothers and fathers, give it up for Sbu Banda! Sanibonani, ninjani? Ngicela kubingelela chairperson, MEC, mayor, bafundisi, bukhosi, bomvuleni, ngekuhlonipha lokukhulu. Ngiyeva sebangipromotile nkosi yami, bathi mngane wa Ndabezitha. Kasime nkosi yami ndi wakabhanda nditswaliwa hi n'wamnisi. Se lweyi akurizala a few months ago bekabekwa ngale, wafona wathi zala bandibeka sendiyabihosi sendilaba utayimbelela. Ngathi zala ndini maplani birthday yami, wathi hayi zala cancel sama birthday ndokukombela. So I didn't know ukuthi so short in a few months yobe manje sesiyocula sesithi siyamhambisa, kusesebuhlungu kimi ukuthi Nkosi yamzala sewufambile. Siku rin'wana ta ndzi nyane iplaza kun'wana me, but ke thanda kwaNkulunkulu kwendekile. Kunengoma lethi sinegama lengiyirelease Friday, ngicela niyisupporte kakhulu. Igama lami nguSbu Banda, ngakhona la Mkhuhlu. Ngiyanithanda, uNkulunkulu anibusise. Sinegama elisindisa igama likaJesu. Ngiyazalwa nani igama liphethe wona lokhashula isibongo igama likaJesu. Kwabagulayo liyaphilisa, kwabaduhile liyaqondisa igama likaJesu. Lingubhoshongo namandla futhi loya liyinqaba igama likaJesu. Haleluya. Elisindisa igama. Haleluya kateko Yesu unamatimba oyiyena Hallelujah, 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 hallelujah. Loko haya mahlweni ka nkarhi wa sweswi ku tata reading of message from the wife. Keyboardist u ta vu karhi u flowa ka lava va nga tata mahlweni ka hlaya message lowu taka hi le ka Mark. Lipfuxela vamnisi, lipfuxela vamake, hi vito ra matimba ra Yesu, amen. Na mi pfuxela hinkwenu hi vito ra matimba ra Yesu, amen. Lipfuxela tihosi ta hina ni vachaviseki hinkwavo lava nga koho ehansi ka matende hi vito ra Yesu, amen. Ni yime hale mahlweni ka n'wina ekutani ta hlaya papila leri nga tsariwa hi mamantsongo. A vula swa ku n'wananga famba u ya yima hi ku matsolo ya mina ma tsekatseka, ni nga ka ni nga swi koti ku vulavula. Ni ku ina ni ta famba ni ya hlaya, hambileswi na mina matsolo ya mina ma rhurhumela. Papila ra kona ri hlayeka hi ndlela leyi. To my darling husband, I have no words to describe the pain I'm in because of your sudden death. Ungishiye ngingakalindzeli. Today I want to celebrate you. I want to thank you for giving me the life you gave me. Thank you for loving me the way that you did. Thank you for being the best dad to our kids. I love you so much, and it is so hard to think that today is your last day. It's been the hardest 7 days of my life the first time. I haven't been able to talk to you. I miss you so much, and the kids miss you as well. We love you so much. Angina magama lamaningi, but to say thank you for spending the rest of your life with me. Thank you for loving me, and thank you. Angati ukuthi ngubani loyongimela kulomhlaba. I don't know who's going to make me laugh and pick me up when I'm down. Kunzima kepha I'm grateful that I got to share my life with you. Good night, babe webantwana bami. Lala kahle mvuleni. Ngiyohlala ngikuthanda. Rest well, my husband, and be a good angel to us. One thing I almost forgot is to speak about your good heart, the love you had for your family was unmatched. The love you had for your siblings was something. I have never seen you were a person lone order. If there is anything I want your kids to take from you, it's your beautiful heart. Where you were a kind, and that's why we all love you. Now sleep, my king. You played your part in this world and made a difference. Thank you. Send endzhaku ka loko hi hetile eku hlaya papila leriwani ta kombela va yimbelela chorus rin'wana leri a rhandza swinene loko hi hlanganile tanihi family a ku rhandza ka Xikwembu ku endlekile. Hey, I ain't got khensile ka item leyi nga hundza ka yona. Sweswi ni ta kombela hi endla so hi ya ka ti-co-workers, ni ta kombela hi swi endla hi ndlela leyi, hi va yimisa hi suka hi yima hi nkarhi wun'we ivi va tshunela hale mahlweni va ta vulavula. Mara ku na lava faneleke va phata van'wanyana, loko a heta luya ntirho wa wu tiva wu ta mphata, mara hi va yimisa hi nkarhi wun'we evakulukumba lava. Va ku sungula ku ta va ku ri traditional council, Hosi LM Mukwena, ivi ku ta va xigodlo xa Mnisi Kenneth, before yehe ku na Petunia Mnisi loyi a faneleke a phata, ivi loko va heta ku na Word by Taxi Association. Hi ta pfa hi yime kokwalaho, hi nga suka hi yima hinkwenu hi va yimisa. Ahe ululamile, ahe ululamile, ahe ululamile, ahe ululamile, ahe ululamile, ahe ululamile. Alright, loko mi nga si tshama hansi va chaviseki va lava kusuka hi minkulungwana na makhwela ivi va ta hale mahlweni, hi nga endla sweleswo. Minkulungwana ni makhwela va ri karhi va ta va chaviseki. Right, loko vakulukumba va ha ri karhi va tilunghisa hi ta kombela Taxis Association va ta vulavula, ivi loko va heta ku tata luya wa ku phata, ivi loko a heta xigodlo xa Mnisi xi landzela hi mukhuva wolowo. Ke tla iphilela ka thapelo, ke tla iphilela ka thapelo, ke tla iphilela ka thapelo, emhlabeni ke tla iphilela ka thapelo, ke tla iphilela ka thapelo, ke tla iphilela ka thapelo, ke tla iphilela ka thapelo. Nkomo eka mufambisi wa ntirho va Mnisi va Make vuhosi hi ku hambanahambana ka byona ni swiyenge leswin'wana swa mfumo leswi va ngo hi xilungu all protocol observed. Hi rhandze ku mi pfuxela hi vito lerikulu ri nga ra hosi ya hina nga Yesu Kristu, amen. Hi ri va Mkhuhlu Taxi Association hi ni gome lerikulu ngopfu hi leswi swi nga hi humelela hale ka nhlangano wa hina lowu wa mathekisi laha hi tirha kona na tatana Ndabezitha. I va Ndabezitha nje a ri kokwala ka industry yeleyi ya mathekisi, so na hina hi titwa hi ri vakulu hi ri Mkhuhlu Taxi Association swa ku nhlangano wa hina wa mathekisi se wu na Ndabezitha wa tiko rin'wana. Se ni loko hi tshika hi hala va Slimton hi fika hi ri vanhu lavo hi tekeriwaka ehenhla hi ku hi va hi famba na Ndabezitha. So leswi nga endleka ka Mnisi a hi leswi tanihi nhlangano wa mathekisi a hi swi langutelile, i swilo leswi hi nga swi gcina khale hala ndzhaku hi taka hi koho nkarhi lowu a ku ri ni tinyimpinyimpi ta mathekisi. Hi koho laha u twa leswaku munhu wa fa kumbe wa ndlula emisaveni hi ndlela leyi Ndabezitha wa hina a nga ndlula hi yona. So a ha langutele leswikulu eka Ndabezitha loko a ri kwala ka industry, hi ku ti-advice ni swilo swa ku tala a hi nyika minkarhi yin'wani hi ri vurhangeri lebyi byi nga kona la ka Mkhuhlu Taxi Association. So hi feliwile, a hi lahlekeriwanga, hi ku loko a hi lahlekeriwile a hi ta ku hi ta famba hi lava hi za hi mu kuma. So va Mvuleni mu nga etleli hi nceba hi ku mi ta vaviseka, hi ri moya ya n'wehe a yi chaveleleki. Hi teka etimbilu ta hina ni moya ya hina hi swi langutisa eka Xikwembu ku nga ye musunguli. Ni mahetelelo ya vutomi bya munhu. So hi wo marito lawa hi nga na woho hi ri Mkhuhlu Taxi Association. A ha ri le ka ti-plans ta ku tala leti hi nga langutana na toho ku pfuniwa hi yena Ndabezitha. A hi swi tivi leswaku hi ta kota hi sala eku veni hi humelela loko a nga ha ri kona, hi ku hi tindlela tin'wana a ri advisor eka vurhangeri minkarhi ya ku tala bya association. So hi ndlela yeleyo hi feriwile. Ku ni mindyangu leyi hanyaka a pfule mabindzu ya ku hambanahambana, ni kwala ka Taxi Association timovha leti a nga na toho i mindyangu leyi hanyaka ya vanhu. So hi feriwile va ka hina. Hi ri moya wa yena wu nge ti wu ngo etlela hi ku rhula, i yo hi rhangela. Ndi byele vanhu minkarhi ya ku tala leswaku eku hanya is not a must. A must sweswi loko hi hanya i ku fa. Swa ku hinkwerhu hi hanyaka la misaveni hi fanele hi swi tiva leswaku a hi hanyeli ku hanya, hi hanyele ku fa. Hambiloko ho khalabya kumbe hi khegula hi za hi nga ha koti, mara lexi sa xi hi saleleke hi ku veni hi fa. U yo hi rhangela mvuleni hi ta ku kuma. A ni ta ku marito wolawo ni nga lehanga ngopfu. Hi ri Mkhuhlu Taxi Association hi ta siya kokwalano. Inkomu. Good morning. Avuxeni hinkwenu. Xa ku sungula ni xeweta va Mvuleni vini va hanga na van'wamvuleni ni nga ri na matimba na vurhangeri bya ofisi ya hina ya ka COGTA, laha ku nga na MEC wa mina wa ka COGTA a nga tatana Mandla Misivi, na ti-MEC letin'wanyani MEC Ndlovu Mandla a nga ntukulu wa Vamvuleni, vaakatiko va Mkhuhlu, vaakatiko va Islington, munhu wa timheho ta misava, va Make, va Khosa, va na vakokwana lavan'wanyana lava ni nga ta va ni va siyile. A hi swa mina swa ku tivisa, ntirho wa me wun'we ntsena lowu ni nga rhumiwa wona. Loyi a vulavulaka hale i Petunia Zamani Minister Machanga Clyde Sizwe, a ni vita ku Antiza. Antiza a swi vulavula swilo sweswo. I xiphato xa vahlangani. Laha ndzi lava ku vulavula hi Machanga. Machanga Clyde Sizwe a nga n'wana wa Pendulani. Pendulani a nga Philip n'wana Jothama n'wa Mindzumba. Goyokhuyu, Mhlangana, Ntselele, Ndzombo, Machavi, Mfungana, Mabana, Magwagwaza, Shopiani Madizi, n'wa Mindzumba Jothama, Pendulani Philip, Magwagwaza Theophilus, Machanga Clyde Sizwe. Eka wena Machanga, wena Ngaleni, wena mntamgodi lime ngenqayo, wena xikhumba xa nghala, wa mabana wa n'waxi wa muti, wa mbuwetela swisasi wa n'wendzana, wa nkhoti wa mati, wa khomba mazwe, wa khomba xonalanga, wa khomba impumalanga, wa khomba iningizimu, wa khomba inyakati, yabuya imvula yasoba mathonga, mabana wa mfungana xitsimberi xa gaxeri ripiko ra malwana. Malwana wa salanisa na makulu n'wasogwana phitixi la vadlayi. Xopiana, Mpisi, hi Mpisi ka Ndlulumuzi inga nqovi ntamu, wa Magwagwaza, Masithulele, hi mamba inqandi muthu ngako inyathela, Magwagwaza ungangezulu, uZulu ka idumela idumanyakati, un'wankewula tiko, Magwagwaza wa mabhana. Mrhungu ya mfunga Chinisa mpfula chitsembi ntseve Nanga nkulu ya ntseve Mabana wa dlakwa mfunga Mfunga vukosi hi mphangaya Khosazana ra muti Chichula nkungwani mathuka Tihluli valani Muhundi wa mavuthu ya vahlangani Mfungani wa machavi Machavi wa ntsombo Ntsombo wa malwana Malwa ya xongile ya xongela vurhena Malwana wa ntswelele Ntswelele wa mhlangana Mhlangano wa goyo khuyu emnambeti Umhlangano wa hlamula mfumo chichangi ndlele Umagegetsu Umahlongola n'weti Uchubuka na umanenzeni chumukela kudola Upfa ya marakweni Kamsinya eringana Embokweni kama paa Embokweni kama paa Ina evakashikasha kwa haka na makaka ya wakonwa Ibaka rakunkulu na kutanzana mingoni kutakula Lwandera riranzu Kama lwa Ka uchanyana Kama toeni Kama chotweni Hauta unijua usiye hove Mawa kuranzu ratani Lia dumizulu Lia dumizulu Iba maparule Iba makula nkonzo Loko ikanzi ya kupadeka nshangasi Iba mungomu ngomu Iba mfula ya nhoze Liduma lingani lithatha bathakathi Isizukulwana sika magogoza masithulele Isizukulwana sika Shobiyana Madizi Wena machanga phisa nkulu ra nyimpi Ibunganga bya mphanga ya tatu wa mfungana Haibu Haibu ya machanga mfula ya mabana itatati barangolombi Liyathumizulu Liyathumizulu Nzanipfuxela evitweni la Hosi ya hina Yesu Kreste entirhweni wo heleketi n'wana wa hina loyi a hi siyeke leyi ngi a li ndlopfu a li ximuwu a li nkava va nga heti. Rhandzi ku pfuxela va nga ri vangani lavan'wani va vile va va pfuxelile. Ndzi vona le hansi hi na MEC Mandla Msibi. Hi le tlhelo ni vona na ntukulu wa hina lani ntukulu wa hosi ya hina Madize a nga yena Mandla Ndlovu wa le vukosini. Baba LM Mshwena Hoshi va vona mo a va pfuxela na voho hi pfuxela va ndyangu hi pfuxela na yena bava la saleke wa yena hosi ya hina la hi siyeke yena Madala Eric Mnisi hina kokwana. Baka hina ilifo la ndaba zetha hosi ya hehe bahlangano litswe minhlana ni futsi. A hi tivula va mikateko ku va ni hosi ya xivono xa ku navela leswaku ku vi ni nhluvuko etikweni la likwerhu. Mintirho ya yena a yi ndzakambula hakunene etikweni la ka Mvuleni. Futhi a hi nga chavi cilo hikusa a hi mu tshemba. Na loko mi vona a ri na tihosi tin'wanyani na hina a hi tsaka hikwalaho ka yena. A rhandza mun'wana ni mun'wani lowa ka hina. Loko ri xiphiqo a pfuna hi mbilu yakwe hinkwayo ya ku basa. A ku tsemi timhaka ebandla. Hayi a swi famba kahle ka a swi kota ngopfu ku tsemi tindzava le bandla la ka Mnisi lowa ka hina. A rhandza swisiwana. Yi nga mhaka leyi lavo tala va ta kota ku nghena tilweni hikuva munhu a pfuna swisiwana. Hi ku Xikwembu xi vula sweswi ku loko pfuna xisiwana ni ta ku badala. A swi kota ngopfu lwa hina lava a va pfuna hayi khari voho va sale rivaleni hi la na voho. Hosi ya hina leyi a yi ri ya vu 16 ka tihosi ta vahlangano kusuka le henhla le ka Guyokhulu hi ye a nga teka ximandzani xa makwavo Magugwaza wa vumbirhi. Pho a hi ta ku yini vahlangano? Va hi ta ku yini va Mvuleni va Ntswelele? Hayi va hi layile va ka hina. Hi dane ku dana. Loko a ha ku nghena a hi hangalakile. A tshasa a vona swa ku laha nga ku kavela swin'wanyana a hi vitana. A vula swona ku loko ndzi nga ri na n'wina va bava i ndlela a ndzi yi vo. Kutani hi n'wi hlonipha eka leswi a vula swona, hikuva lowa hina loko a lava xin'wani kumbe mi phikizana a ku wina yena hi vutlhari lebyi a li na lowo kumbe mani lawa a li na yona. Hi mu rhandzile wa hina, va hi vavisile lava nga teki vutomi bya voho, kambe hi vula swona hi ri a swi na mhaka. Hi luya nandzu wa hosi Davhida Hlatshwayo hi Ravuntlhanu u hi khutazile hina va Mvuleni ka memorial service leyi ri koho hi Lavuntlhanu. A vula swa hi hlela kun'wanyana, a vula swona ku va Mvuleni swi karhi swi vava, mi ri ni valala lava lwaka na n'wehe, tshamani etempeleni mi tshati Xikwembu mi vona ku ri xi ta mi lwela njhani. Hi marito man'wanyani hi lava Ntswelele hi karhi hi dlayeriwa hi twisiwa ku vava hi matlhelo hinkwawo, hi nghena tempeleni laha vulaka kona nandzu wa hosi. E ntirho wa ku hi lwela hi nyika Xikwembu, hi tshasi ku ri e Xikwembu lexi xi hi lwela njhani. A hi lwi na munhu, a hi veki munhu nandzu, futhi lwa hina loko swi ta basa kahle a hi lavi ku twa leswaku ku na van'wani va nga lwa kumbe va lava ku rihisela ka leswi nga humelela. Hawa va ka hina loko munhu o endla sweswo u ta va a hi vavise moyeni ya hina. Timhaka hinkwato ti tiva hi Xikwembu. Yehe sweswi u le moyeni, u le ka moya, u na ximoya, i le ka ximoya. A nga swi kota ku tilwela hi moya lowu a nga na wona, kumbe a ku tatana va rivaleli. Kambe ka hinkwaswo vula leswaku moya wa n'wana wa hina wu wisa hi ku rhula. Makhe n'wamake, sorry. Ni le ka makoti wa hehe n'wa Matthews, a n'wi rhandza. Loko ndzi nga hembi n'hweti ya February eka WhatsApp u swi nghenisile a ku lwa mina i birthday ya yehe, tsalani mu n'wi tlangela a ta tsaka. A ku lwa mina vula nsati wa yehe, a ku birthday ya yehe, n'we hi nga swin'we la. N'wi khensiseni mu n'wi xela leswinene a ta tsaka. Lwa ka hina ndi ya ku heteni, loyi Xikwembu a ri na xona a hi swi lavi ku yavanyisa, ku yavanyisa eka Xikwembu. Rifu ra yena u li vonile, a va byela a ku loko ndzi ku kolota ndzi byeli ndi ku hakela leswaku mi nga sali mi hlupha nsati wa mina. Wanuna loyi a rhandzaka nsati wa yena yi nga mhaka leyi Xikwembu xi swi lavaka, na yena u tsarile leswaku nuna wa yena a ri wanuna hakunene. Va ka hina i vurile wa ka hina, mi nga sali mi hlupha nsati wa mina loko mina wa phendula ndzi fambile. Loko ni ku kolota ndzi byeli ni ku hakela sweswi. Mawaku rirhandzu lero tani hi va royal family hi vula sweswo ku ri lowa hina a wisa hi ku rhula. Xo hetelela vakhandziyi va nhlonge, royal family ya ka Mnisi leyi ni nga mutshamaxitulu eka yoho, sweswi rivoni ri timekile, kambe ku leswi a swi sungurile a hi tekeni kwalaha hi mahlweni. Xin'wana xa koho a ku le ka Mnisi toyitoyi a yi laveki, loko yo va kona va ta va mujohela lwa Dumizulu. Hosi ya mehe i sizwe sa vahlangano, wena Matshanga wa Phendulani. Ophendula indaba ezinganabaphenduli, wena wajothama oshobyani womagwagwaza wisa ikurula wemhlangano. Yaduma izulu, yaduma izulu, yaduma izulu. Ikhensile bayindlo ya vuhosi. Bunu va ku kombela hale ndzhaku ku ta driver movha leyi yi nga ta ya rhwala swa ku hlamba mavoko. Ku na movha wa KTP 013 wa Haval na wona wu nga yima ko wu pfalele movha wun'wanyana lowu faneleke wu ya rhwala swa ku hlamba mavoko, so hi kombela na wo mi hi susela wo movha wolowo va ta kota ku ya rhwala swa ku hlamba mavoko. Hi ta ya emahlweni hi yimisa chairperson LM Mokoena. A hi sukumeni yima hi va yimisa. A ni ku ni ta twa minkulungwana ni makhwelanyana. Yi hela minkulungwana liya. Eka program director ke tamiše ba ka mošate wa mo gae mo Mvuleni. Ke tamiše the leadership that is here. Hi ri Vandabezitha ha khensa loko hi vona chairperson wa ANC la Mpumalanga va ri kona. Loyi is not just a chairperson ntsena kambe i MEC wa hina wa Public Works loyi a nga ntukulu la kaya. Ha khensa Kacheni, ha khensa ku ya Benyatsi. We know swaku the whole province needs you, kambe you deemed it fit to come and support eka ntirho lowu wa la kaya lana wa nga ntukulu kona. Va ka hina, we are fortunate that we are having the provincial treasurer wa ANC ku nga yena Comrade Mandla Msibi, who is not only the treasurer of the ANC. Fortunately, Irvanda was celebrating because he is also the MEC wa COGTA. We are so grateful to see the executive mayor a ri koho eka ntirho lowu, accompanied and flanked by her detachment. Leadership, Magoshi ba ona mo, as you can see, ba tlile gore re tlo re bye-bye and good night to our colleague. Ke re go ka moka ba ile gore mekhome e switulo swa ku hambahambana in your respective capacities, I'm acknowledging a special acknowledgement eka royal family. The royal family leyi namuntlha yi nga ta ku ta heleketa our colleague. If it was not you, the royal family, I don't know swa ku a hi ta va hi ri kwini. Let me say Bandabezitha ba Hosi Masoyi ba Malele ba Manjolo loko va ri la. Loko va tsakile va ri Hosi Mokoena i gandaganda, va ri i Denise Mthangala, va ri i Majikijela, va ri i nsimbi edla ezinye. That will mean what you see eka Hosi Mokoena is what you get. I don't call a xilo xi ri white ndiku it looks like xi cream white. I call a spade a spade. That's what I'm known for. Ndzi ku khensa eka vuhosi bya ka Hoxani bya ka Nkuna. Loko ku love hosi ya ka Mnisi ya laha Islington, loko va pfumerile leswaku Ndabezitha Mnisi a ta vekiwa la ka Hoxani la a nga fumi kona, hi ri a decision ya royal family a yi hlonipha, a yi amukela. We are not questioning anything. I don't want to be misquoted. We are respecting a decision ya the royal family. Being as it may, ndababona va ka Mathivela va koho la. Look, one day no etlela, mi nga ni teki mi ya ni veka eka hosi yin'wana, ni veke laha ni fuma koho. Mi nga pfumeli. I know swa ku Ndabezitha Malele u ni ximutana laya eHoedspruit la a nga ni muti koho lowutsongo. I know swa ku Hosi Masoyi u ni ximutana laha White River. Ni ri na vo va Ndabezitha lava va nga koho, leswi nga endleka hi ri mi nga pfumeli swa ku va mi veka eka ndhawu leyi mi nga fumeki kona. Because se ke mohlolo gare ga mehlolo, and I am saying, why you are not questioning anything? I so wish Good Charles, I mean, he consulted before. I ta khisana ni hi matsolo, hi tivumbuluxa, hi kombela, hi ncenga swa ku a culture ya vanhu Ndabezitha swa ku hosi u veiwa mo a buša go gona, a sa veiwi mo e le gore bana ba ge setšhaba sa gagwe ba ka se kgone go mmona ka nako ba nyaka go mmona ka yona. Therefore, this must come to an end. As a Kgosi Mokoena, I am saying, Bamvuleni, we respect your decision, but hi ri va Ndabezitha, we feel aggrieved eka yona. Swi lava hi huma eka mehe Hosi Mokoena, ndi nga chairperson wa Ndabezitha la Bushbuckridge, ndi nga chairperson wa Ndabezitha here in the house ya tihosi la Mpumalanga. Yi vulavula ke nna ke le president ya Contralesa in the country. Gore let's not distort our history. As I'm standing here, the president of the country is aware that today hi veka e hosi leyi nga recognized, yi nga ni maphepha, yi nga na hinkwaswo. As I'm standing here, the premier of the province, it's not a mistake when she sends our dynamic and excellent evergreen MECs to come and be part of this event. Because re beya kgoši, a hi veki munhu ntsena, we understand in the family. Hosi ya hina, our colleague, a ri n'wana wa n'wina. Kambe eka he va Ndabezitha, he is a kgoši, will remain a kgoši, ku vekiwe hosi, it will go like that. It will never change. Now, I'll be very brief, but 5 minutes. Mara ba hlanga ka Hosi Mokoena, ba ta Hosi Mokoena ku nyika a blank check. Thank you very much. Now, I want to clarify something. Ba media, SABC, ba ra Hosi Mokoena, n'we mi ri Contralesa, what is your interest? Eka mhaka ya the Russian president, Vladimir Putin. Swa there is this warrant of arrest issued by the ICC. Swa ku loko o ta la Afrika-Dzonga swi lava va mu khoma. Ke ya le hinkwako abuti niyangiva ngesibakisi. Ngifuna ukuthi nihambe na le nto icace kahle. The question ukuthi njengoba ngime la kunebantwana bethu labanyalo basetibhedlele bayenda ama-interns ngoba babuya eRussia leyasida ukuthi ibaceceshe njengabodokotela njengabo-engineer. Kwesibili ngikhuluma la bantwana bethu labanye babhizi baseRussia bayabatrayina le. Sisitwa yini nguyo iRussia lelidwa ngubani? NguPresident Vladimir Putin. Ngikhuluma nyalo labanye bantwana bethu bapase kudzala babuyile bala ekhaya basetibhedlela bayasebenza in other places. Sisitwe ngubani? NguRussia lephethwe nguPresident Putin. Angidlule. When it was not fashionable, mave bangafuni ukuthi ubandzakanya nema-organization, for example the African National Congress, when bayolwa abantu bethu ngaphandle balwela ukuthi sikhululeke. The country that opened their arms kusamukela ukuthi basitraine siqeqeshe ukuthi sibuye silithathe lelive kulamabhunu e-apartheid. Live lasile kakhulu iRussia. They gave us ammunition, training and everything. Sakhona ukuthi sihlakaniphe bantu bethu bayishaya lento babuya balithatha lelive. Basita kakhulu. Let's look at this again. Ngubani lo aye wadestroya iCape Verde? iAmerica. Ngubani lo adestroye iGuinea Bissau? iAmerica. Ngubani lo abulele Muammar Gaddafi? iAmerica. Ngubani lo abulele Saddam Hussein? iAmerica. Nike neva kuphi ukuthi bakhiphe i-warrant of arrest ngoba lapha e-Iraq kushone bantwana bomake labangenaqala basha konke bacetha. Azange kukhishwe i-warrant of arrest ukuthi American president akaboshwe. So nyalo ngifuna ukuthi laba basitile basikhiphe le besikhona khona silimala basibeka la bathi asimbone. Ah sisi basinyanyisa ngeke aboshwe. Ngeke aboshwe. We are saying ngo-August Vladimir Putin akete la eMzansi ngoba uyimember ye-BRICS to attend that meeting. No one will arrest him. If it comes to a push, some of us will be a human shield to make sure ukuthi ngeke bamtouch. He'll be coming here unless yena uma angadecide ukuthi angafuni ukuda. Let me tell you, all these people, the biased ICC, the notorious IEC, that is a tool used by America ukuthi babulale laba bangabathanzi laba bama-enemy abo. Ngulaba bane-map, banema-googles and everything, bayakwata eRussia. Uma ufuna kumbopha abayi Russia. Abangene sibona batongena na. Now, let me ask you a question. Ungavuma yini ukuthi makhelwane anike indzawo sisa sakho lesi siprepare ukuthi sifuna ukuhlasela la next door, uthi wena hlala la lungisa, wathi kahle ukuthi lo umbeka la ufuna kushaya la next door. In NATO is an enemy of some of us, the countries that are democratic. Now when other country takes our enemy bayibeka lapha bathi ayihlasele iRussia, ngifuna ngithule. Ngeke ngithule. Having said this, I think this is clarified to me and anyone else. As Emakhosi, as this South Africa, we understand ourselves. I want to say, Bomvuleni, arila lokhu Ndabezitha afambile indlela yangafamba hayo lena heri akhensa lokhu efamily baku, we are not pointing any finger at anyone. He was a member in good standing ya Contralesa. 2 weeks back, ba senior prince Sipho Nxumalo A va yile va hlangana ni tindhuna hinkwato ni makhansela va kona va ta ni fakazela. Loko va fika va ku want to check if tindhuna are also members. Hi loko va joyina hinkwavo lava a va sele. Ka wona we are not claiming him, he is part of us. What a good kgoši with a good heart ya go fa. Re kgopela gore ba Mvuleni evuhosi a byi lahleki. Comrade Mandla Msibi na Comrade Mandla Ndlovu, my beloved leadership MECs, evuhosi a byi lahleki. Ku ta lahleka we munhu evuhosi eka ka byo bya ku tiva. Anyone who might want to mislead kuthi ubukhosi buhamba njani buya kuphi ntokwenda singasekho boKgoši Mokoena ayisaphila. Maplani angendiwa ukuthi sifuna kwendani sibhake angeke sivume. KoMvuleni, I know ukuthi you know your culture, ndosita ukuthi the successor from here ihamba njani sigadile ngemehlo labovu. Swi nge endleki swa ku va ni hasahasa ni mpfilumpfilu hi ri kona. Therefore vuhosi byi ta famba kahle swa ku i ta va mani successor la ka vuhosi lebyi. That's what I want to advise. Ndi kombela ndi ku lava mi swi tivaka swa ku a mi kona eka ina royal family, nyikani e ina royal family a chance swa ku va tihleva. Njhava n'wi ku na un'wani kokwana wa anti wa mzala wa malume wa yena a nga zange a vunantswa evukosi mara a ku vumbu a vona bya ni fanela ta byi kumi tilweni hayi la misaveni u nge byi kumi. Therefore give the family a chance swa ku va rila va heta so va approacha emfumo swa ku hi ri hina se va mnisi hi rilile, it's enough, hi ri a ku endleke leswi. That's what I want to see. Va Mvuleni mi nga rili ngopfu mi ze mi tivumbuluxa ni ku yini tanihiloko mi vulile mi ku ku endleke ku rhandza ka Xikwembu. Ke ri na be like a seed, be like a seed. U va tanihi mbewu, u ve njengembewu leyi i mila anywhere, every day, anytime. Va nga ku tshanyela va ku lahlele va qedzile ngawe va mangale kune imvula kuthi vumbu kumile. Njengemuntu in life you must know ukuthi you are a seed. Ayikho i-dustbin la ba lahla muntu khona. Therefore uma ngase kunjalo ngicela ukuthi nibokwati ukuthi umuntu akalahlwa. Kungako boMvuleni ningakhali kakhulu ukuthi hey vele sijonge siyakhala, kodwa uma ngathi ukhona kutolalela ukuthi bathini sithi bokwati ukuthi sithi yebo siyabonga lokhu kwendile. Ngeke siphendule, utosiphendulela, asikhulumi lutho. Now I said I won't be long ka gore mine was to say on behalf of magoši ka moka ga ona ya mo Mpumalanga and South Africa. Re kwa bohloko go šwa ke kgoši ya rena e be re e rata. Kgoši a fihle go mola bogošing ga Mnisi, a tšhentšha seemo ra bona gore when there were events ge kgoši a kena hosi Clyde a wu switwa swa ku ngheni hosi sweswi a swi endli swi va kahle. Va ze van'wani va navela ku nona mina onge a ni belonga eka Mnisi because a endla swi tsakisa swi va kahle. And I want to thank the tribal council, tindhuna hinkwato, and even the royal family for supporting our colleague aze a fuma up until where evutomi bya yena byi nga famba kona. Magoši re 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 a leboga bo Dumezulu. I want to say eka vanhu hinkwavo ku ni jaha la, ku ni mfana la. Lo mfana uye wakhula njengabantwana bonke la eMpumalanga. Watalwa njengabonke bantwana batali babo. Wangena sikolo njengabonke bantwana. Waqhubeka waba active lekoleni kuma organization yabantwana besikolo. Waqhubeka waba active lapha ku ANC Youth League. Sabona ukuthi ejaha ngathi uyasihlolela, waphakama wandlondlobala. Sithi sibukile bamthatha bathi ngena la kamasipala usebenze. Walida kamasipala, sathi sibonile bathi no wena ngeke ube i-backbencher, siyacela ukuthi ngena ube ngu-speaker la eMbombela Municipality. Sathi sibone lokho ANC yathi no, nali ijaha lihlakaniphile, lo mfana uhlakaniphile lo angeke ayidle lapha, bathi nobuya buya kutongena ngale embuthweni la ku-province usite khona sibone ukuthi lelikhono lakho ngeke lisihambise na. Hathi sibuke lokho boComrade Mandla Ndlovu bathi no, lejaha leli angeke simyekele abe lapha, akangene lapha abe ngu-treasurer we-ANC. Hey, wayibamba lento. Sesibukile sathi hayi maybe bayamzamanyana, bathi boComrade Mandla lo angeke aphelele la, kufuna abe ngu-MEC akaphathe ngoba unelikhono, uyakhona kuhlanganisa abantu. I'm very proud ukuthi nyalo la eMpumalanga sinelijaha leli liphethe imali la ku-ANC as a treasurer. Sinenhlanhla la eMpumalanga ukuthi sina MEC lo angasabi unjengakhoshi Mkwena naye uDavid Mthangala uma enje. Akudzeleli kuyahlanya lokho. Now, it is an honor for me, nonke nila, because I want to introduce and invite one of our own, our dynamic, our excellent, our evergreen MEC Waka Cogta, none other than MEC Mandla Msibi. Leadership. Ayo matata, ayo matata, ayo modimo, modimo alite. Ayo matata, ayo matata, modimo alite, modimo alite. Ayo matata, ayo matata, modimo alite. Program Director, ngiyabonga President Contralesa Kok, umndeni wakaMnisi nemndeni yonke, sodolobha umkhandlu na speaker nemalunga onke, nawo onke amakhansela akhona la ema-CWs, ma-officials department, ngalokukhethekile chairperson we-ANC province waphindze abe nge-MEC Public Works. Angikusho chairperson ukuthi we are very proud ukuthi we always get your support. Ngalelanga ngo-October kungasikudala sihlangene emathendeni laso siyoqoba inkosi besihamba nawe. Akusiko kuphela lapho, konke la sihamba khona uyasupporta. Therefore we don't take that support for granted. Well, ngifuna kusho ke ukuthi namhla la libuhlungu kakhulu. In the past 3 weeks, President nanonke la, last 2 weeks ago Friday, badubule the official office in late in our office, deputy director. The following day, badubula sesendlini bambulala towards early hours of the morning. I'm sure baningi abantu labadutshile babulewe. And this Sunday around 11 o'clock or 10 o'clock badubula Hosi Mnisi. Bangibuta question lapha bese-ABC bathi sendani ngekuphepha kwamakhosi. Then my answer was, and it's still simple, siphokophele ukuthi wonke umuntu eSouth Africa aphephe as government of the day, including makhosi ethu. Because makhosi ngebantu funa kuqala nasiwa protect bese bonke abantu bethu baprotecte kanjani? Kufuna laba labaqashiwe ukuthi basebenze kuletha ipeace nestability, bente sure ukuthi bakhona. Njengamanje thina as government sikhala kanye nemndeni, kodwa sithi siyasinelithemba emaphoyiseni ukuthi laba bebhethelekisi noma labantu abakhipha emphefumulo waHosi Mnisi batholakala, kuze kutoncipha, ngoba uma bangatholakala abantu kuyachubeka kubulalana. Lapha eP3 eMkhondo sanjela likhansela lethe eMkhondo Muzi Manyathi, kwathi kungasikudala wahamba likhansela lelinye, yasukuma uhulumende nenhlangano, baboshwa labantu, kumile nyalo eMkhondo kubulalana. So nala ehlanzeni la lekwendeke khona eBushbuckridge Municipality Executive Mayor, sithi sinelithemba, siyabelieve ukuthi amaphoyisa atofika to the bottom of the problem, ku-arrestwe lama-criminals. Because mphefumulo yebantu hoshi president yafanana, kodwa kuba buhlungu kakhulu uma kushaywa inkosi. Yabona nje ngihleli, I'm bit worried. Siyovumelana ukuthi akusilula ukubekeka kwenkosi. Namanje kukhona tindzawo la amakhosi ethu lamanye aphangalala, sinematima chairperson ekubeka inkosi ngoba kunomulo ngaphakathi. So sitocela kakhulu emndenini wakaMnisi ngabasho president ukuthi in the spirit of Hoshi Clive Sizwe Mnisi, sicela kungabe khona kulo. Sicela ukuthi le vision lebekanayo Hoshi Mnisi yakwenda sure ukuthi sive siyathuthuka, kuze nikhona ukuyifeza iunity iyowenda sure ukuthi niproduce umuntu lekufuna aphathe abe soyaphatha uyaqhubeka naloku bekakufisa imfuno takhe. Niyokhumbula 93 mabulala Krizani, Mabhunu bekacabanga ukuthi abulala Krizani, abulala iANC, athusa umuntu lomnyama, bavuka inje bovu abantu abamnyama. Ngo-1994 27 April salithatha live. Sisho njana namuhla sikhamba kwaClive, akusho kuphela kwebukhosi bakaMnisi, kusho ukuvuka ukuthi kunelisotsha kumele livuze lisupporte ekhona ekuchubekisa litshintshe impilo tebantu. Now sengingasekugcineni ngifuna ukusho ukuthi singulumende gogo, sizokhuluma na MEC wemaphoyisa community liaison, simcela khulume na provincial commissioner, sicela webheke icela ngenelele ukuthi abuke lenzaba. I-mistake ke ngoba funa ngikudlulise lokho ekushuthi last week, i-mistake yetigebengu noma abantu lababulala abantu badilima kakhulu. Into lengokhona kuyena kubulala bonke abantu. So uma ubulala abantu ucabanga ukuthi umuntu udubule Hoshi Mnisi, wonke umuntu othuka nayi message asathukanga thina. Nethi was saddened, siva buhlungu ukuthi we have lost a soldier in the battle of changing people's lives. So make Mnisi i-message isikushiya nayo thina, because into lesingayenzi uhlala sikhutha 10%. Sinekuhamba ngayela ngalamasontweni sik-ANC shaya amadoda door, sive lo mbhobho bese sithi ndobe yanonifakela ifan, ngibuye nginifakele ama-tiles, sesihamba sibuyele emuva la sihlala khona. Selaba labahlala local baba nale problem yokuthi yathi ANC ndofakela abantu ifan. So they were not going to commit ANC in government, but we are going to commit i-program nomahlelo ekuthule ukukhulisa abantwana. Esikucela ukumake Mnisi nefamily abente sure ukuthi abantwana baye esikolweni. Lesikupromisa ukuthi abantwana bakaMnisi uma bangaqeda isikolo angeke sihluleke kubafundzisa, sinemahlelo ama-NSFAS, sinemahlelo ama-bursaries. Nguloko lesingakukhuluma singihulumende. Nawo wonke umntwana lokhona wasebukhosini bakaMnisi nabo bonke ubukhosi boMpumalanga province, sithi fundzani, ukhona uhulumende wokunakekela abantu, ukhona uhulumende wokwenta sure ukuthi buciko nemasiko uyawaniketa ebantwini bakithi bakuthi ukhona kuchubeke phambili. Chairperson, siyakukhalisa nawe nemakhosi akho onke, siyalibona kugaleli lakho. Sisasho njalo ukuthi sesisebenza sonke singihulumende, sisafuna kugucula impilo yabantu. Ngala magama lawo lafishane, sifuna kubonga nawo wonke umphakathi ukuthi sisupporta kulo matima lesibambisane nabo. Sibonge namalungu e-ANC siyabona khona na everybody. Ngiyabonga Program Director. Thank you very much. A hi yimeni hi va xikisa. Ni pfa ni kombela tiashara ti tshunela le ta teka ti-plate loko vuhosi na government wa hehe va ha huma la xitejini. Tiashara mi nga tshunela haleni. Six ya tiashara ya. Alright, hi nga tshama hansi loko va ha ta. Alright, ya emahlweni na program ya hina, a ka ha salanga swa ku tala na n'we loko mi yi bukile a ti hambananga ya hehe ni ya n'we. So loko hi sungula lani hi mi byerile kumbe hi introduce Geshong, ivi hi introduce Sbu Banda, ivi hina hi ti introduce loko hi sungula. Luya ni tirhaka na yehe i Jantine loyi wa le ka xitori xa Munghana Lonene, luya ni tirhaka na yehe lava kalaka va nga n'wi tiveki, luya ni nga na yehe lana hi fambisaka swin'we. So mehe you can listen to me on radio ARFM 103.2 leyi nga based Akhonuk every Saturday 6 o'clock nampundzu until 9 o'clock nampundzu. Right, ni kombela ku khongela va ta va jikajika va teka eminikelo. Khensile Xikwembu tatana n'wina matimba hinkwawo, hi ku vonile eku sunguleni ku va na hina Xikwembu sweswinyana ha ya emunyikelweni. Hi kombela Xikwembu xa matimba u ya pfula etimbilu ta vana va wena, va nyika hi leswi va nga na swona, va nyika leswi va nga ta va swi preparile, ivi swi ya swi ya tirha faneleke swa tirha kona. Khongela tshembe tintswalo ta wena Xikwembu na hi laha ku nga heriki. Amen. On that note, I wanted to introduce another artist all the way from Bushbuckridge, Mkhulu, and he is part of Joyous Celebration. Ladies and gentlemen, give it up for Gospel Silido! Matlhari ya valala va mina, tshovelela. Matlhari ya valala va mina, tshovelelo. Minkenge ya valala va mina, seletelo. Minkonzo ya valala va mina, seletelo. Tiplani ta valala va mina, hangalasa. Tikenzo ta valala va mina, hangalaso. Tshovelelo. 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 Hangalasa. Hangalaso. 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 Latumi Zulu. Latumi Zulu. Latumi Zulu. He was sure wana papa. Hasiyembe mwana baba. He was sure wana papa. Hasiyembe mwana baba. He was sure wana papa. Uyendekile. Hasiyembe mwana baba. He was sure mwana papa. Uyendekile. Hasiyembe mwana baba. One more time. It is true, mwana papa. Hasiyembe mwana baba. Ashilabe ukhuluma miyela ubuwi. Hebase ashilabe ukhuluma miyela ubuwi. Timiyele swilo swin'wana mase. Ashilabe ukhuluma miyela ukutse. Timiyele wena ku xava movha va ku a wu na mali miyela ukuwi. Timiyele se loko teka nsati va ku a wu nge mukoti miyela ukuwi. Timiyele loko kuma n'wana va ku a wu nge mukoti miyela ukuwi. Timiyele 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 kusema Yehova timiyele sasibona Xikwembu timiyele kusema Yehova swilo swin'wana mase aye uthela tsolo timiyele kusema Yehova ungakhulumi ngopfu Xikwembu xa swivono hoyo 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 Lokabo ile man ay le mangcwabeni anti kulit manje le mangcwabeni ngebuli ay faleni matihlo khongela ikhensa nhlengo khensile tatana Xikwembu xa le henhla n'wini wa matimba hinkwawo vana va wena va nyikile leswi humaka etimbilwini ta vona kombela u va katekisa Xikwembu xa le henhla n'wina matimba hinkwawo katekisa na ndyangu wa ka Mnisi hinkwayo Xikwembu xa le henhla na leswi u nga ta tirha swona henhla ka siku ra namuntlha Xikwembu xa matimba kombela tshembi tintswalo ta wena Xikwembu ku wena hi wena loyi a swi endlaka ene tshemba swona ku ta swi endla ka siku ra namuntlha na laha ku nga heriki amen. Ta kombela mi hi tekela erisimu ivi hi yimisa enandza wa hosi mfundhisi Mgiba va ta hi nyika swakudya swa moya. Wehlukile awulinganiswa wehlukile awulinganiswa wehlukile Wehlukile. Hallelujah. Ndi khensa nkarhi lowu ndzi nyikiweke woho. Ndi swi twile leswaku ku na vamani na vamani laha hi nga koho. Ndi tlhele ndzi nyikiwa a strict instruction ya ku a ndzi hatliseli swinene ku ze ndzi ta kota ku hatlisa ndzi vanhu va ta kota ku hatlisa va vona swin'wana. Se ndzi kombela hikwalaho ke ni nga ha vuli leswaku ndzi pfuxela vamani, already mi pfuxeriwile va ku tala. Mipfuxelo leyi nga va koho yi twakari leyi tarile, yimani na mehe ndzi ndlula hi mukhuva wolowo ku ri hinkwenu mi nga koho la ka leyi ndhawu ndzi mi pfuxerile. Ndi eka ndyangu wa Mnisi Make na Tivane, ndzi kombela ku vula leswaku sorini ka leswi swi nga endleka. Leswi endlekeke a ku ri ku rhandza ka Xikwembu. Hi ti 29 ta October last year a ni ri koho le Sillington loko makwerhu a vekiwa evuhosi. Hi mehe futhi loyi a nga yima a hlaya rito ra Xikwembu kwalaha ka ndhawu liya. Little did I know ku namuntlha ni ta tlhela ndzi yima se ku ri hi wun'wana ntirho. However, ndzi kombela ku vula swa ku leswi endlekeke i ku rhandza ka Xikwembu. Siku rin'wana ndzi n'wi fonerile makwerhu Clyde kwalahaya ka vo December, ni n'wi vutisa ku ri how are you coping na xiyimo xa ku va u ri hosi. Clyde a ndzi hlamula ku but then a swi nge tshami swi nga fambi kahle na ndzi khongelele hi wena. Late kwalaha ka December ni tlhela ni ya hlangana na un'wana loyi a nga member ya council ya kwale Islington. Ndzi n'wi vutisa ndzi ku u mi khome njhani hosi Mnisi? A hlamula a ku munhu luya hi nyikiwe hi Xikwembu. A hi si tshama hi va na hosi ya muxaka luwa. Luya a ku ri nyiko ya ku huma ka i nyiko ya ku huma ka Xikwembu. Evutlhari lebyi hi nga byi vona eka yehe ngopfungopfu loko swi fika ka timhaka ta ku solva etimhaka tinkingha, va ri a byi nga ringani na nchumu, a ku ri a tlharihe ngopfu. A ni telanga swona vamakwerhu eku rila a swi ndzi pfuni nchumu eka lowu nkarhi, mara a ndo swi ndlurisa. Ndzi kombela hi kuma rito ra Xikwembu hi ku hatlisa ebukwini ya Exodus chapter 2, hi ta hlaya laya eka verse 21 na 22 leyi yi hlayekaka hi mukhuva lowu eka lava va nga na yoho, lava va nga khomangiki ti-Bible. So Moses agreed to live there, and Jethro gave him his daughter Zipporah in marriage, who bore him a son. Moses said to himself, I am a foreigner in this land, and so I name him Gershom. Hallelujah. Nda swi lava ku ri hi ku me a ni nge ta teka nkarhi wa ku tala la, hi hlaya na hi Xitsonga leyi yi hlayekaka hi mukhuva lowu. Kutani Muxe a pfumela ku aka ni munhu loyi, kutani a teka Sipora n'wana wa yena. Kutani Sipora a veleka n'wana wa wanuna, Muxe a n'wi thya vito ra Gershomu, muluveri, hi ku a ku ndzi muluveri etikweni ra van'wana. Ndzi kombela hi pfala matihlo. Baba ni Xikwembu lexi hanyaka, i rito ra wena leri hlayiweke, hosi ya hina u na xikongomelo eka rona. Vulavula mbilu ya wena hi vito ra matimba ra Yesu. Amen. Vamakwerhu laha hi hlayeke koho mi ta va mi swi twile, i hungu leri hi tsundzuxaka hi Muxe. Muxe loyi hi n'wi tivaka a ri Muheveru, kambe swi endlekile hinkwaswo swi kumeka a ri etikweni ra Egypt leri a va ri mahlonga Vaheveru etikweni eka tiko ra kona. Swi endlekile Muxe eku velekiweni ka yehe. Hi nkarhi lowu hosi a yi lava ku Faro a yi lava ku dlaya e vana va vafana hinkwavo, yi chavisiwa hi mhaka ya swa ku ku na munhu loyi a nga ta velekiwa loyi a nga ta va hosi, se a lava ku eliminate i competition, se a ku vana va vafana hinkwavo va fanele ku dlawa. Se Muxe hi nkateko makhwaye a va na plan ya ku a n'wi teka a ya n'wi fihla enkoveni, ematini. Haleluya. Se loko a ri kokwale nkoveni hi siku ro karhi va ri n'wana wa hosi fa a ya eku hlambeni, n'wana wa xisati. Loko va ya ku hlambeni, kutani a ya va ya va thumba en'wana luya. I'm trying to summarize, ndzi ta hatlisa ndi heta. Loko va thumba n'wana luya, kasi hi laya ka distance a ku ri na sesi wa Muxe loyi a va n'wi veke ku ri a tshame a langutile ku ri ku endleka yini, ivi a humelela hi nkarhi wolowo sesi luya a ku ndi kombela ku mi pfuna hi ku mi lavela munhu loyi a nga ta hlayisa en'wana loyiwa. A vula en'wana, a vula i mhakhu wa Muxe hi xiviri, ivi se a n'wi landza, se va n'wi nyika official ku ri hi kuriseli n'wana loyi, va rhuma mhakhu wa yena leswaku hi kuriseli n'wana loyi. Loko se a kurile a tlharihile, a nga ha need ngopfu support ya mhakhi, se u vuyerile le hi ku Muxe se a tekiwe a ri n'wana wa hosi, hi ku u thumbiwe hi n'wana wa hosi. Muxe u ye ya kulela eka Faro. Loko se a kurile, va ri siku rin'wana u fambe a vhakacha a lava ku ya vona ku ri Vaheveri va ka voho va tshama njhani le va nga koho le. Loko a ya fika le, a ri kokwahala, kwale ndleleni a fika a kuma eMugibita a karhi a dlaya eMuheveru. Muxe se swi pfuka eka yena swa ku phela Muheveru i wa ka yena. Se va ri u yime a languta matlhelo, a vona swa ku a ku na munhu, vo va two, hi yehe na Muheveru, na Mugibita luya a nga dlaya Muheveru. Hi xihatla Muxe a tsutsuma a dlaya emuyisa luya wa Mugibita, ivi a n'wi tumbeta esantini. The other day ya tiva swa ku timhaka ti fambe kahle, swi herile. The other day u ri wa vuyela wa ha ya kokwale, a fika a kuma lava ka voho va Maheveru va ri ku lweni. Loko a va kuma va ri ku lweni, a ku ringeta ku va stopa, wun'wani wa voho a ku, he ndoda, musi u se u la ku hi nani, we u la ku hi dlaya, u hi fanisa na luya u nga n'wi dlaya na? Imagine ekusunguleni hi te Muxe i langute matlhelo loko a ta dlaya eMugibita luya. Loko a languta matlhelo a nga voni nchumu, a nga voni munhu, a tiva swa ku timhaka hinkwato ti tshamisekile. Se a swi endla namuntlha se va n'wi tsundzuxa swa ku we u endle leswi tolo, ku ri hi ku a ku nga ri na munhu loyi a vona. Haleluya. A ku nga ri na munhu loyi a yi vona mhaka leyi karhi yi endleka. Se sweswo leswiya swi n'wi endla Muxe a sungula ku chava. Loko a chava se a vona swa ku mhaka leyi se yi ya kule, swa antswa ndi baleka, ivi a balekela etikweni ra Vamidiyana, laha hi nga hlaya koho, a fika a tshama ekaya ka Jetro. Jetro loyi a nga n'wi nyika en'wana wa yehe Jetro swa ku a tshami na ye Muxe, n'wana loyi a va n'wi vitana Zipora. Ivi hikuva va tshama swin'we va kuma n'wana. Loko va kuma n'wana wa mfana, Muxe a n'wi thya mfana luya a ku i Gershom vito ra yehe, leswi vulaka swa ku i muluveri. Muluveri i munhu loyi a tshamaka endhawini ya ku ka yi nga ri ya ka vona. Loko, haleluya, u ta hi le Silington, u ta kuma endhawu la, u ta kombela endhawu la eka Hoxana. Va ri u ta ku luveleni, ho ta luvela, a hi le ka n'wina. Ameni. Ho ta u ta luvela. Se Muxe loko a kume n'wana laya a ri tikweni ra Vamidiyana, a lava leswaku ku ta tshama ku ri na xitsundzuxo hi yehe. Loko a languta n'wana luya, a ta tshama a tsundzuka swa ku kambe mehe a ndi wa tiko leri, mehe ndi mundlhuri la ka tiko leriwa. Haleluya. Ivi Muxe a n'wi thya vito rolero ku endlela swa ku swi ta tshama swi ri xitsundzuxo eka yehe. Ameni. Vamakwerhu, hi koho namuntlha hi la tikweni ra la misaveni, ni kombela ku ku tsundzuxa swa ku kokwala u nga koho a hi le kaya ka n'wina la. Lani wa ndlula u muluveri la ka tiko leriwa ri koho kaya ra wehe etilweni lani a hi kona hambiloko swi nga va swi ku fambela kahle hambiloko se u nga va u yake i tiyindlu ta ku xonga ta ku fika hi kwini u ri na timovha ta muxaka muni u ri na swa hinkwaswo leswi swi pfumalaka mara tsundzuka mhaka yin'we ya swa ku wehe eka leri tiko a hi le ka n'wina u muluveri. Haleluya. Loko a mo swi kota namuntlha a mi ta vhela hinkwenu mi ti nyika evito leriya i koho loyi a nga na roho. Haleluya. U koho loyi a nga na roho a hi vhele ni n'wi joyina hi va va mavizweni va yehe ku na Gershom nda n'wi vona laha hinkwerhu hi ri laniwa a hi tivitaneni ku ri hi va Gershom leswi vulaka swa ku hi valuveri a hi va kona la ka tiko leri ha famba hi ya eka etilweni. Futhi mhaka yin'wana leyi a ni lava swa ku makwerhu ni nga si suka laha ku va u yi tiva va ri Muxe loko a ta va a dlaye Mugibiti u yime a languta matlhelo hinkwawo ivi a vona ku nga ri na munhu se a swi vona swi fanerile ku ri a teke Mugibiti a n'wi dlaya a n'wi palatela a tiva swa ku i smoke down. Haleluya. Ni lava ku byela ku ri ku hava mhaka leyi Xikwembu xi nga yi voneki ku hava ndhawu la Xikwembu xi nga fikeleleki koho hambi u endla yini kumbe u endla yini u nga va u ri endzeni ka mati u nga va u ri endzeni ka migodi mara Xikwembu xa swi vona kokwalaya ene swi tive wehe u swi endlaka ku ri u swi endla ka ndhawu ya ka yi nga ri ya ka n'wina u muluveri. I swa nkoka ku ri un'wana na un'wana wa n'wehe a ti tsundzuka namuntlha ku i muluveri i wa ndlula hala hi yaka koho hala ku ta laveka ntiyiso ntsena hala hi yaka koho hala eswihundla swi ta humelela. Swi tive ku ri namuntlha u fanele u endla kahle emahlweni ka Xikwembu hi mhaka ya ku hi ri hinkwerhu ri ta va ri koho siku leri nga ta va hi tele ku tlula leswi hi nga xiswona namuntlha laha hi faneleke un'wana na un'wana a ya hlamula eka leswi a nga hanyisa xiswona a ha ri la misaveni. Un'wana na un'wana u kolota ku ya yima mahlweni ka Xikwembu a hlamula. U ta vula yini loko wena namuntlha wa ha languta matlhelo kumbe ni loko va ku langutile u nga chavi ku teka exibamu xi kombaka munhu un'wana u ta hlamula swa ku yini loko se siku ri fikile? Tsundzuka wehe a hi le kaya ka n'wina u muluveri we wa ndlula eka misava leyi. Vanhu lava swi tivaka swa ku va ndlula vanhu lava swi tivaka swa ku a hi le kaya ka vona va tshama va tilunghisile va tilunghisa swa va va right va va ready ku famba. Munhu wa swi tivaka swa ku wa famba wa longa tinhundzu ta yena wa longa swicumba swa yena swi tshamiseka swa ku siku leri a fambaka hi roho a kumeka a nga lavalavi kambe a famba a khululekile. Na wehe namuntlha wa swi tiva swa ku ta famba. What are you doing with your life today? U endla yini hikuva swi tiva swa ku ta famba na swa boha swa ku endla xa nchumu. Tsundzuka u Gershom wena wa famba hinkwaswo leswi swi endlaka emahlweni ka Xikwembu swi le rivaleni a ku tumbelanga nchumu. Ti endleli favor namuntlha ti beli favor makwerhu hi mhaka ku wehe wa famba. Therefore before u famba u fanele u va u lunghisile tindlela ta wena. Tindlela ta wena ti fanele ti va ti ri leti tshamisekeke. U nga ti bela favor namuntlha emangcwabeni ya makwerhu Hosi Clyde u ti bela favor namuntlha u teka Yesu evuton'wini bya wehe kutani wehe u ta hanya la misaveni u swi tiva swa ku u lulamile at any time la swi lava u famba koho ku nga vi ndhendende ku nga vi na nkingha hikuva u lunghisile timhaka ta wena. Amen. U ri makwerhu Isaya ekufeni ka Hosi Uziya ni vone Xikwembu na wena namuntlha tirhisa advantage teka advantage vona Xikwembu ekufeni ka Clyde vona Xikwembu eka xiyimo lexiwa swi karhi swi vava teka Yesu ivi vutomi bya wena byi cinca forever. Loko fike nkarhi wa ku famba a wu nga hlakanakana nchumu. Ni kombela hi khongela hi pfala matihlo hi ta khongela. Bava u Xikwembu lexi lulameke u tshembekile Hosi wena matimba hinkwawo u vulavula hi ku u tele hi rirhandzu. Hi lava makwerhu n'wini wa hina va ku pfumala. Xikwembu xa hina va pfule timbilu namuntlha va lava ku teka wena. N'wini matimba hinkwawo va amukele. Hikuva hosi ya hina wena a wu lahli n'wana wa wena, n'wana wun'wana wa titsongahataka eka wena. Xikwembu xa hina u n'wi twela vusiwana, u n'wi amukela, u tlhela u n'wi endla n'wana. Hosi ya hina hi lava makwerhu namuntlha, timbilu ta vona ti pfulekile, va lava ku hundzuka vana va wena. Xikwembu lexi lulameke va amukele, hikuva wena u Xikwembu xa ntwela vusiwana. Evitweni leri hanyaka ra hosi ya hina Yesu, amen. Amen. Se gezi ri fambile ra lexa ri xa ku a xo hi zamanyana. Hi khensile rito ra Xikwembu na heta va se hi fike emakumu. Veni va mi hi hloniphile mi tlhela mi hlonipha na hosi. Yi vekiwile hosi ya hehe hi ndlela ya xizotha kahle. Ni tshemba ku na n'we ma swi vona ku yi fambe kahle. Tanihiloko ni loko ya swi ni ku empfula yi sungule hi yoho la na kwala xikarhi yina yi vula swa ku Dumezulu Vuleni Mnisi yi etlele hi ku rona. Me ta va na ti-announcements leti nga ta va kona, ti ta nyika hi baba Gwevane, and then se ku ta va ku ri na vote of thanks yi nga ta nyika vote of thanks baba Majaji Mnisi. Baba Majaji Mnisi va nga ta hi nyika a vote of thanks. Se ya me announcement i ku khale mi tshamile yo yima mi fambisa ene mi fambisekile. Se no va na xikombelo xin'we xa ku mi nga yi rhangeli, ku ni vona ku na swakudya mi nga yi rhangeli, kombele ku ya rhanga hi phaka se mi ta phaka ndzhaka Ko baba Gwevane loko va heta va ta hi pfalela ntirho. Khensa ku va hi fambisanile. Inkomu. Hi kombela Majaji Mnisi. A ta hi vhotela ti-fans. Inkomu mufambisi wa ntirho wa namuntlha, ni komberiwe hi ndyangu ku ta hundzisa marito ya ku khensa. A ni nge dyi nkarhi, ni ta ringeta ku komisa nyana. To our leadership from near and afar, as indicated, ku na vahlonipheki lava na lava, a ni ta ku protocol may observe. Eka vandyangu wa vukosi bya ka Mnisi va royal family, na vandyangu wa ka Mahi na ndyangu wa ka Matthews, only these three families hi navela ku va khensa tanihi ndyangu va Mnisi ku va va hlengeletanini va tshama hansi ka xiyimo lexo tika va twanana. Leswi va nga twanana swona i ti-results ta kona namuntlha as we are here, gathered here all of us. Ha va khensa swinene hi ku ri xiyimo lexi a xi nga tiki, mara va swi kotile ku hlangana va ri 3 ya mindyangu. Ni tiva ku loko mindyangu wo ze ku hlangana 2 a ku na ku twana. Se what about 3 ya mindyangu va hlanganile, mara va swi kotile ku va va tshama hansi va twanana, va endla leswaku siku leri ri kota ku humelela. Ha khensa swinene ngopfu. Xa vumbirhi ni navela ku khensa all the speakers with high distinction. Mi vulavulile, we really appreciate hinkwaswo leswi mi hi runguleleke swona. Hi khense swinene. Ni nga rivali na ku khensa ka swipikara hinkwaswo ka swona. Ni navela ku tshaha xin'we ntsena xipikara ku nga tatana kumbe hosi Kgoshi Mokoena. Marito lawa va ma hundziseke ku yimela tihosi hinkwato as a chairperson. Tatana Mokoena, you have spoken. Hi ku twile ba u vulavurile, hi khense ngopfu. Swa tikomba leswaku u murhangeri, khomisa sweswe u ya mahlweni. Hi twa hi tshunxekile loko hi ri na murhangeri wa ku fana na wena. Lexi a ni lava ku ta xi hundzisa ka marito lawa mi nga ma vulavuli, a ku ri ku Mnisi Royal Family hale a yi ta veka n'wana wa yona, a yi ta veka n'wana wa yona, a yi nga te ku vekeni ka hosi ka Ndhavezitha. I tiko hinkwaro leri a ri ta veka hosi. Se mi swi veke kahle ngopfu, hi bonge ngopfu leswaku ha swi vona swa ku ma hi yimela. Hi bonge ngopfu eka loyi a nga hi vekela poem, sesi ha khensa ngopfu. Yana mahlweni u swi bisa sweswo. Va Mchongolo mi vonile ku ri a ko va n'wehe ntsena lava mi nga entertain hi ndlela leyi ya xiyimo xa le henhla. Hi bonge ngopfu hosi ya hina lomu yi nga kona, moya wa yona wu ta etlela hi ku rhula. Va music hi mi vonile mi entertainile, sweswiwa se hi ready, se hi lava na ku xava leswi mi nga hi byela swa ku hi ta xava swona. Hi bonge ngopfu. Hi bonga na lava va sapoteke eka xiyimo lexo tika, va sapota hi matende, va sapota hi swikhongele, va sapota hi mati, va sapota hi tihunyi, va sapota hi swakudya. I khense ngopfu hosi, onge yi nga mi katekisa. I khani mama. Ku mpfuxela already se va mpfuxerile. Ni yimele xitiviso. Xitiviso swa hina swi yime hi ndlela leyi. Yilosa va ntswelele leswi mi komberiseke swoho ku ni ta swi vula la, onge a swi nge vi hi ndlela yoleyo. Na tshemba manito hi ku mi languteriwa kusuka se hi kombela ku ri va Mnisi loko hi ri la hi nga ta va hi ri koho na n'wina vamvuleli van'wana mi nga ta sala la, mi nga hangalakeni. N'we va Mnisi rindzelani sign ka mehe, mi tshundzeka la ni nga ta va ni ri kona, ni ta kota ku mi byela leswaku se hi endla yini. Se na mhaki vatukulu va wehe hi ta va pfumala loko se ni ku ni lava va Mnisi, swi ta katsa na boma ku na ye wa laveka i Mnisi. Se hi ta va hi mi lava, hi va lava hinkwavo vana va makwerhu. Inkomu. Hi khensile loko hi ri karhi hi languta kwalomu hi nga tshama kona, ku na matafula. Matafula wolawo kwala mi nga tshama kona, hi ta kombela leswaku mi nga hanyakazi tafula rero hi laha va nga ta mi sevha eka rona. Hi na ti-catering committees to hlayanyana, hi ta kombela ku ri kwala ka tende u nge ka roho u nga muvha-muvhi leswaku va ta kota ku va hatla va mi nyika swakudya mi dya. So Efemili hinkwayo hi ta kombela leswaku yi tlhelela kwale ekaya. Se lava va nga ta lava ku ve ni va mi pfuxela va ta mi pfuxela mi ri ekaya. Nda tshemba leswaku nda twakala, yi twakarile mu ya family a hi tlheleleni kaya, hi ta kuma swakudya kona, hina kokwala hi nga tshama kona va ta hi pfuna. Hi langute ku ri le kaya le a hi na ndhawu, ndhawu ya koho i yitsongo ngopfu swinene. Laha ka tende leri nga handle hi lava swekela kona a ku tshamisekanga. Hi ta kombela ku khomeriwa ngopfu eka swikhulu swa hina. Hi ntolovelo loko swi ta hi va hi ri na ndhawu kahle lani mi yaka mi ya madyela kona, so hi ta kombela ku mi hi khomela swinene. Swi to swo sungula namuntlha swi tlhela swi gcina swa muxaka lowuwa. Ehosi a yi endleni kahle. Ni ta kombela ku ri sweswiwani hi ya hi ya pfala mahlo. Mi nga si pfala mahlo, fanani mi va pfurile mi ta vona Esaya. Va Mnisi, sweswi mi nga komberisa swona, mi nga siya lomu mfundhisi Gwevana a ngo mi ya kona. Tanani la ka mina la, mi nga siya le mfundhisi Gwevana a ngo mi ya kona, tanani la ka mina. Okay, a hi pfaleni mahlo hi khensa. Tatana wa hina la nge matilweni, e vito ra wena a ri hlawuleke, a ku te eku fuma ka wena, eku rhandza ka wena a ku endleke emisaveni tanihiloko ku endleka ematilweni. Hi nyike evuswa bya hina bya siku rin'wana na rin'wana, hi rivalele emilandzu ya hina tanihiloko na hina hi rivalela van'wana lava va hi dyohelaka. Tatana, u nga yisi emiringweni, kambe hi ponise eka lowo biha, hikuva eku fuma na ku twala eka wena hi masiku na masiku. A ku khensa Xikwembu ku ta fika kwala hi ri Ebeneza. Tintswalo ta Hosi ya hina Yesu Kreste, rirhandzu ni ku hlangana ka matimba ya Moya lowo Kwetsima a swi hi fukamele until Hosi u vuya sweswi ni hi laha ku nga heriki. Amen. Khensile Xikwembu xi hi katekisa. A hi endleni hi ndlela yeleyo, hi ta kuma timovha letiya hi nga ta hi tona. Tanani phela va Mnisi. Tshinelani haleni va Mnisi.